Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au se talia, tai au manuia New Zealand ma le malo tele o Amerika, manisi tafa le lalolangi o mafuta mai ai le mamado o Samoa, tai au manino le tai au to, le tai au matangofi, le tai au matangofi o le asotofi, aso le tupu, o mati lua afe lua tolu lua, lua se fulu ma le tolu lua afe lua tolu, whawheiloa ia tu i sisunga i au auna tofi a lea tua, iso o se whata tapua i mana i o lātou whaletua, ni Maleifua mai le nei tae au mātango fie, whangunga le lei mai lea tua, maua le malosi, maua fo i le soifua malolo ina, i o whaupopo fo i lea tua nei tae au, i le whaitau au whae o, tau sanga ia po aso le soifua, o le mamalo lea tunuu, sui sunga i au auna tofi, mafale tua ia e mai se o tupu mai e o Samoa, ta mama tina matua se i o ina ia tātou whanau, ia lea tua whaatai lo nanga le leima lo nā lofa, ia whaafeiloa i fo ia tau sunga mana i tau whale tua, mai se o tupu mai e o le ratunu o Samoa. Le whaafea ngainga le mauta Samoa vi inga o lea tua lau sunga Reverend Esau, a sora viena le anama le whale tua ia upulasi, lau susunga le toia ina, tai o le ekalesia me to tisi Samoa so fatas Reverend Sione Tauleota pasta visita felava ia mosa mal faletua ia vai tama soali pasta solinga solofa mal faletua ia fa vai sunga le toi ina le ekalesia la mo sato e fuata ina Reverend Tele Tausanga mal faletua ia matau aina good morning susunga le fa fia ngainga ia Reverend fa amu poleka mal faletua ia natia vai o poleka sunga le toia ina, pasta matai amika mataia, ma le faletua ia Victoria, pasta tauloli ma le faletua ia Alieta, pasta ainu umuri anga avi isawa inaya ma le faletua ia Saipeti, pasta sa nga le tuila epa ma le faletua ia Fai Upu,
Pasta whaatili matulino Samoa ma le whalitua. Pasta ia feta sekari ma le whalitua ia Susana. Reverend Awatama Tawhae Ono ma le whalitua ia Katanari. O le ekalesia AOG le tupalangi. Ma lo lava le soifua manuia le pa ia o a inga matama. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la taua a inga li tai. Ma le va au fonti. Mai se tapua inga se tatou motu mai sai a sua ma le mai whanua. Fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua. Ma le launi una saelua. Le a fio whaatu to o whale ura la au namtas. Ma upu ia te ole motsa. Tā lofa lava. Le Maleifua mai o le au mamalo se tātou malo wha perepele i Samoa ina nā whionga tui a ana tui ma le ali i whano wa le toa so ala uwile lua ma le masiofo. Me sa fo ila whionga i tai sili. Le tai o le vaenga wha upwhai puipuia i a tau tangat Samoa. Lau sunga tula epa awe lua whatia lofa na ioti ai ono. Dokta sa ilele ma liele ngaoi. Whaletua ia amei se o tupu mai e. O le vaenga whaia puipuia i a tau tangat Samoa. Profesa Afualo Luangalau. Whale tau loa manu wood sa lele. Ma lo lava le soifua manuia. Mes fo le whaletua o tupu mai e. O le atunu o lo lango ina pea le tau tua Samoa. Le au sina si o tātou watunu ina i tamaa matina mātua. Ma lo le soifua maua. Ma lo le folau ilangi maa. Whaafitai le tapua inga mamari. E umanui ai whaiva matiu te o Samoa. Tuila e pa whai ai ma le whalitua ia maunga mu good morning. Mata mua whaali ma le tausi ia Sinta. Alofi po le patu ma Vienna. Miti Edwards. Ailini tipa ropeti pea fo le tina matua ia telesia se kolatika. Ma lo le soifua manuia telesia. Au lele matapula se umalo fereti funga. Aso vale whaalava au wha pea fo i se lina. Aling na hia. Ma tua foi ia Elisabetta Maslin good morning le fionga ia vuiniko la wofo mal falitua ia Molly good morning Molly felice tautolo mal falitua pe foi la fili a rona fai ngafa mal falitua ia manuia ngadwenga o le nei tai alfa manuia foi le tua pisinisi a le tina matua ia Paula Banks falitua ia Paula good morning pe foi falitua ia Julia Molly fionga ia le malu ma le whaletua ia whawhangu le ala misa good morning. Talainga ia ngā whapula sa alua tele. Moas ma le tausi ia Susana. Ma asili i fiti furisia inu e tele ili whaaso tau. Ma le whaletua ia matau. Fatia lofa pouvi ma le whaletua ia se iuli whale ula fatia lofa. Lilo fotua manu ma le whaletua ia Baby Fretten. To alima pope ma le whaletua ia whai ainoa. Papaoli i Paulo Ioane ma akenese good morning. Pea fo ile fionga ia nanai faumuina le ana le tupu fia. Ma le whaletua ia monanu. Sai pele kome ma le whaletua ia anofale. Pali i tele mo angutia puna olo tango ma le ainga li. Pea fo ile tamamatua. Ia tapua i le fau ma le tausi ia Pepa. Good morning Pepa. Fale tangoa i Farani Swan ma fea o taito. Pea fo i whanaea upo le babawa i ma le whaletua ia whaamalu. Pupui fatu e lia tau ili ma le whaletua ia Filipina. Tu au pepe se Josefa se tema. Ma le whaletua ia Koleti good morning. Momoe malo tanielu tito malua timu. Sione haitang ma le whaletua ia Eloisa Samoa. Ta lofa Eloisa. Tau e tia ta fuasua maroini. Ma tau tia sa ngala apelu se aso ma le whaletua ia Celestina. Si TV upati pea fo imati malanga o maa. Tupa i ole vaidilingi mau moa nanu ma le tausi ia Marina, good morning. Le fionga ia tangaloa ta sesa ma le whaletua. Matai ia ma le whaletua. Whapea fo i le whaletua. Le talenga ia whalana i pupu. Panipasa whaapoi ma le whaletua. Tau finga fui maono ma le whaletua ia Diane, good morning Diane. Vai tovi Filemoni ma le whaletua. Te osa whaatonu ni umata. Atalina Patiole. Stawa pea fo Henry au tanga hawaia. Mau salafa manu ia ngadwenga o nei tae au mau. To a mātaio ono sa i tu whanatu. Pea fo i le tina ula vale ia eti maulalo. Ia o tina ana o mafta. E len tina matua tele o tama i tina. Solomona, good morning.
le sunga ia peni ma le faletua ia neta motunuu Vancouver ma le faletua ia Anita Siliva pea foʻi le uiʻi ma le faletua ia Peta Salue good morning le tamamatua ia Seiudi alii lagolago mafuta mai New Zealand finau moni good morning pea foʻi ia Mose ma Maria ulai fono i moana langa aia pele sauma manuia ngaluenga o lenei taeao Trish le musu moauru le leota ma le ainga good morning Maria Akiao manuali ia sofa tau vau rivo pitone tau vau Esekia la unu na le vau tele wepi ma le tausi ia sita ta atiti moki siota ia mai se fo ile fionga ia tui faasina broken tau vau hido ia malo lava le ona sa ile asona nafi ia le mawas maftanga ma le fionga ile tui faasina ia ai fo ile vaia nai wo fo i o ngalulu i tono le ofisa ia maua mai tala fia malo lava le ona sa ile wa fionga tui faasina ia o langs nga o mama na kango iai o na manu usini man faletua fa pe fo ile fionga ia Livingstone ta no fa Livingstone awelua pi wiva tuala Maria Pleklo silulu Elia ta no fa silulu pe fo ile tamama tua ia fa ingafa misikei ene liko man faletua ia ana vausa mafuta mai New Zealand lo fiposi a moa pe lua ma le tausi ia Rosita na mulau ulu tiu manu e Sarah liu fau man faletua toa sulu ngā tau mati man faletua ia faaumu elive misala au man faletua ia situila ta lofa situila ta wa amitua na ifesili lisi man faletua ia lisi lusi pa talo se walunga mamaliu mai pe foi tupa ifa salafa man faletua man tausi man ai ngali good morning mafuta mai sangone e se tata mala matafoe Ramota Hilton good morning lono matauama malfratua ia ngafa se fulu pauli ia manuia le au mauai Samoa nei vai tau tai mai fo ia le li se aso to taliu mai el fa malanga no fionga alfratua male masio wali pe fo italione vitale ma Caroline good morning Ross tuile tufunga mal pe fo ile fionga ia fa muina po wesi tangi lima mal faltua ia Tania tina matua ia sinau le vaiana good morning sinau le vaiana ia ili toi fa longo tu la vai sinau le vaiana ai ala na ofia lau pe sinau le vaiana ia la ngole ngofo ile o kinga uli tavai li falo afa le musunga uta brown mal tausi ia tena ulungia vai luanga se upude good morning ulungia pe fo ile kalesia katoliko Samoa vuti hion mal tapua inga talenga ia lio voli tufunga mali tausi ia na tia good morning liu ngatali to fali taulangi ropeti Stuart tole afoa mali tausi ia lo minga pe fo ile talenga ia onofia na uma manai mali afionga ia sula daisy good morning manuia ngalwengo le ne yaso ai meseta to fatalo fa toa tato suita va ia sa mau le atinganga ono soli tamali itimani sa mau mali tausi male ai ngali I malo lava soifua manuia lau talenga malo fo ile onsai ia malo lava le fatuatua ile atua le ise me fengta ile atua ia tonu fo I wa alu fo ki Apollo yonana fa ki Apollo ile ai lava se ili malo angi me pero ia le maftanga mafuta mai le mamado le atunu o lo lango le mot Samoa vi ingo le tua mana mlana au nanga ia fa tai lava le mafuta mai wale uma ua fo yo to suafa a le nganga fa alo fa fe lo ai mo oto uma tai fo fi ve nei pokala me ma wata fa solo lungo le mato apio folinga ma lo lava le ala usule nei tai fo fa tai fo fa fe lo ai mai Sianava te vita kioa sianava good morning. Pea fo ia kirisome se maia good morning. Blue Heart langolangoina le RPP. Pea fo I valu niu Solomona Tesma Tesema taiao manuia fo I lo taiao valu niu. Pea fo I mapuni tau vau good morning mau tau vi inga Samoa. Ia manuia lo waso uso. Fa pea fo ia sianava te vita ki o sia nava tai au manuia I lawa fionga tole a fua fa apel tau sala ia enu
Whaatalo whaatu fo ia Mike mal tatou mauta Samoa. Vi ingo le atua lo fatele mo otou. Pea le tatou HRPP Blue Heart e tele. Lango le HRPP ma puni tau vao. Blue Heart, lango le HRPP fionga taita isili. So i fua manuia i le fionga i tole fua. Pea le masio fo au le ia i nganoa. Fa pea le fionga ia Mike fa taitele lava. Pea fo ia mama koa. O Blue Heart, tongi. Lango ina le HRPP fa taitele a marma. Tai au manuia fo ilo waso. Me tusa Glory White, Blue Heart, lango ina le HRPP se lau pasene lango fa tai. Arieta Safiu, good morning. Tai fo in mafuta mai. Mapuni tau vau Blue Heart, ua hurt feelings o kangaka o le court. Ese le mori mau pepelo o kangaka ia... Ia on sai ia lau fionga le fantua ia ma lo fo i mo tapua i se uso ia o fo i o le famasinonga le fa nei ia o le famasinonga o le vao le fionga i tui fasina ia broken fangia i hido ia maitu e ring famasinonga makangaka o famasinonga maiku ka lo fa si famasingo lo fianga i mangai famasinonga va le va penge. Solo sului, good morning, tau sala ainu. Fionga tole foa, Mike, ta lofa supporters ale maut Samoa vi ingo le atua. Fa ta lofa le fionga ia Dr. Tuila Epa fa apele HRPP. Meisa supporters ale HRPP. Ma lor so i fua manuia. Fo i uma le vi inga i le atua. Ioe, glory, aleluia. Ia manuia le pokalame fa apele ne yaso. Alofatu fa taitele lava solo sului. Manuia fo ilo waso. Ruta lua manu, ta alofa so i fua manuia lua fionga, whaftai le alofa o le atua o tātou toi au lia mai nei tai au, vi ia, tai au fau vi ia le atua i mea uma, lana tau singa lana puipuinga ilo o tau so i fua maso mātou wola, mai se lana wha amalolonga, sili ia tātou uma, vi ia le alii, wha manuia tele le atua i tātou pokalame nei tai au, whaftai tele lava ruta, manuia fo ilo waso, Faka, fasike morning, maut Samoa vi ingo le atua tapua inga mal Blue Heart, lango le fionga le taita isili, papa stui, ia meisele HRPP, faaftai, manuia fo ilo waso faka, Mitty Edwards, au lei mai ainu Blue Heart, manguia fo ilo malanga kai awa ilo, amu ia fo lava oe, itina uma, Pesi tuala, good morning, so ifua manuia po kalame matangofie, ma lo lava ngā lue ma futatu wa i mouth, i au kilani, whaftaitele lava, pesi tuala, manuia fo ilo waso. Tuala Maria Playclock, morning beautiful tausala, pea tapa au whaasina le sunga i a Mike Maleifua i le ata noa, te sa manuia le aso lo fatu, tapua inga Blue Heart, whaangia le, tanga havaio se tata watunu u whaftaitele. E Sarah, se koe kukua e lana mea. O Mac and Leisoti, so i fua manuia, tole a forma ainu manuia le pokalame, God bless, Blue Heart, lango le HRPP whaaftaitele. Te o lui whaatalo whātu le maut Samoa vi ingo le atua, nei tai au fau vi ia le ali, vi ia le atua. Manuia le pokalame, Lord bless, pe nā fo i manuia lo waso. Ni ko lao asui, whatalo whatu nei tai au, wha manuia le atua. Pokalame o le lea i mafuta atu, whalwhai ngā ruenga, i Samoa, ka lo whai ia manuia fo i ngā ruenga. Whai le ngā ruenga ke ukuri o kore fast. Ka lepo pātea, o ka ngaka wale i loa lo lofa. So i fua manuia tole a forma ainu manuia tele le tātou pokalame, tau talanga luenga, Blue Heart, lango le HRPP whaaftai, Sinalei Burton, ta lofa and good morning. Maut Samoa vi ingo le atua, God bless, Blue Heart. Ai mai seo tapua inga whaaftai la wafionga faltua, manuia fo ilo waso. Tifa whatea lofa, good morning, to le afoa, tau sala mota, Mike ata noa HRPP, Blue Heart,
Ia mai se fo tapua inga whaafitai tele lava. Esera malo soifua i lau sunga tau le foa. Le tausala ia ainu whatalo whatu Mike. Whaafitai i le atua ua tātou au lia mai nei tai au manuia. Manuia le atua ua fo tiu te mga luenga o nei aso. Alo whatu na mula uru tiu maru liu whau esera. Blue Heart lango ina le HRPP whaafitai tele lava. Ia manuia fo i le aso. Ka lepo patea ua broken kele ma corrupt le whamasinonga e toi tūla i mai le HRPP Blue Heart lango le HRPP ia taloi ma no si lava le talo e tani mai fo i le atua Paul Estelfilo ma lor soifua manuia Paul Kalamen ma o Samoa vi ingo le atua le nei tai au God bless Blue Heart, tatalo man tapua inga, ia se lau pasea ne lango ina o le HRPP whaafitai. Ia le atua, taito wanga lei. Sa meli sa vusa, good morning, Mount Samoa vi ingo le atua, whanongolongo atu au kilani New Zealand, ia manuia ne yaso. Le au pepepili Ioane, good morning, whaafitai, mafuta mai. Pea fo isai peli, good morning, faltua, whaafitai tele lava, ia manuia fo ilo wasa sa. Le au pepepili Ioane mana Blue Heart e tele lango ina le HRPP. Filipina tiso manuia po kalame o nei tai au. Malo lava le onasai malo le tautua tunu o Blue Heart mal tapua inga lango le HRPP. Sam Sela Muntalo Blue Heart e lango ina le HRPP malo whaaftai. Whaapea foi. Aua lolonga pule, tai au manuia i lua fionga ainu umatole afoa, ma lo mo le porkalame matangofia nei tai au, fou anga le leile atua i le fionga i tai i le vaenga wha au whai. Se koe kuku mai nanu mea. Tai i le vaenga wha au whai le HRPP, ma le au lango uma. Ma le au lango uma le Blue Heart, wha manuia le atua, ia lolonga pule mai sa lolonga savai. Ia whaafitai ka lo whae, ia manuia fo i lo waso lolonga pule, whaafitai lava le mafuta mamao mai. Mulianga paiutu, tō whinga su, ia po sue, ia Blue Heart e lango ina le HRPP, whaafitai tele lava mulianga paiutu, manuia fo i lo waso. Jacinta TP Tau, morning ainu uma tole a foa nei tai au fo le alofa le atua manuia po kalame nei tai au wha longolongo atu i lunga nei i Townsville, Queensland. Ia whaafitai tele lava Blue Heart, tapua inga, ia whaafitai tele. Wa ngai loto mau, good morning, tole a foa man tau sala. Maota manaia mai la lua la e o le nei aso fou whaafitai tele lava manuia fo ilo waso. John Rewelu ma lo tau tua tunu i le toa vasa e tolu Blue Heart lango le HRPP and my best Joyce Leau lo mafuta mai whaafitai mo tapua inga ia so uma whaafitai lango ma lo si Mount Samoa vi ingo le tua ai maisa le tatou HRPP to le foa ia o le matou au tusi lea umwhai o le mafuta mai nei tai au le anganga whaeloalo i whaafeilo ai fo i la ua fionga le tapa au whaasina fionga le tuia ana ave au malanga tama whaasausaua le itu malo le na tu ina atu i ai o le tonu mai pea ia o le whaululunga fo i o le ainga sa tunu mafono le whetalainga i le la ulu o le taulau neu Prestene o le ekalesia katoliko Samoa i ruti hio nei. Ia au le au tustusi o le pule anga wha katoliko Samoa i Paramata. Ma lo lava le soifua ma lo fo ile ona sa ia. Le aso muri fo i nei koma fo ile kata. Ma lo to le usu to le fo. Ia ma lo fo soifua ma langi ma e la sunga e nu tu se fo i ma le tai fo. Ia po le fo le tua whaalia ia tātou. Ia o le nganga whiwhire nā
tātou mawhtanga sula le lofa mananga leo le tua I te mi umalawa tātou te tata noa ai tātou tala noa whaatasi mananga pa ia pe ia na whetalai ai Yesu ia I tātou se me ese tō tasi po se tō lua ia ai tau tau wailo ngoa whapena whina o awai whaatasi mai tātou ai nuu leo e sau noa fwoi na mamaru le tunu wai fia lawa e le aso fwoi nei tai au tātou marolo ana nganga fwoi e tiau whapena fwoi de fiti o fia fwoi de fiti e tātou Mama pukari ngor fit. Yo, whapena le fai fai o fia o la e mapu. Ia awa mapu fai musi fili. Ana nafi, nama mesili poti a nafi. Nama mesili poti a nafi fina. Ia, nisi fai wana tau. Fina le fai ni fai punga fai pia o le takta tu le epa po le fina le taita sidi fai. Fai pia ua fai le tonu na mafofau. Oi sor. Kwa le mi ngau. Ia, wo ova ma le mi ngau. Ia le mele na fai atu. Ia fai pia nā le tau vinga o le lei ma le leanga melo I tonu tātou atunu nei ten. O le mele watu lai mai ma ia fo I whasalongo nei fo ia tamari. Ia, e tate le fai pia e se mea fai tate whangau le maria. O le sautonga tangata whaali e lo na. Ai whaali mea kakao man mea sa. Ia le ngata whaali me tau me sa. Ale me tau na wā. Ia, e te whaaba ai le upu lea tai au. Ai te le I whaapea te le I sau noa pe te le I tau tala I tūlanga whaapea nā o le anga se ulo si tangata whaapea nā. E mua mua na ti tilo mo meo le tai au. O le winga le upu tai au. Ma ai po a wha mau ninga e loa ai. O le mea lea e whina I te mawhawhau ai. I le tai au nā fuafua mai e le fionga le te sile tu le epa. Le nsau noa se tasi o whaifi au ia te au. O le wha Fa me te tole fua. Whase la mun tupu le ia mea ia le lei na whai e tu le epa mo le hatunu. Tanu tu lai mai tu le epa le tofi pa le mia. Longa wina. Whape nā lava mea le upu le tai au. O e umala la tau te whai ia wha upunga wha whina le wha mawala loina whina le wha upunga pi wha oso ai le loto le anga o tangata. O tangata whape nā inu. Ele ai ni lato tai au. Mai rei fo ingina ko ma fau fau. Ya ko ngoi lengi awa anga papeling mo fa wele fainga a la ko loko e anga. No ngo vinga o le. Ai tilo nei ai feste fa upunga fa pena e le fiona tete sile tu lepa. Na te lo ai na ti sa o le le tai au ia na fa le fiona tete sile. E le ni tai on tanga to le anga le na pena. O tai au tangata wa avi le tu fa monyang o le ngata foila au fa sia mai fo I tangata lo fia e lango le chapipi a mi se la bala I tangata lo lango inga ia le fiona tete sile tu lep o le mena fe tu le fam tanga me tono na tangata o le anga le u o ki a wai ka fu e ka fu inga menga le le tangata na fa ke me le anga le u ko lo ko le anga Io me umanda a fe tu le tele ke ia wo so fu de fia fo nela le te ba ele tutupu mai tono lang fa fast o te ia wo lo ko le anga fu ane ia se me le fionga takta tu le pa o fai la fai lo no nga venga la no fai tu fine tau fa mala mai le tu no o wo umana ta no nga fu ina le pepelo lo nei alo a matrona ka wai ma fa me wo le anga le a to va ai nga venga le dei u mai Samoa me nga venga le dei mo fa nga malo le dei o tokta tu le epa na ia si tia me tātou mai le tūlanga sa iai tātou I le whātulanga o maro laulangi. I lunga le tama ai ngā mā nei o le tātou atunu nei. E le ai se neu tatanoa se tasi o uso mai tonga. Ta whao Samoa ai nu. Whamena na tala. Ia, whamei tātia la taunta. Le mā nei o Samoa. O le mamā. O a wala. Whamtala ia alusa vai mena. O lea la tate nofo I mata mawhawhau. O ngā nuenga ngā ale fionga le. Te sile tu le pa. Male vaenga whai o HRPP. Ano whanongo I saunoanga ia ma sona tu la whai. Pe whoringa mai. E pia mani na o lato e o pia o lato whale tonu le mawhawhau. A whapea laire le mawhawhau. Io whale tonu le loto ai nu. Ia pe lesa o ilo saunoanga neta au. Le la o wala ma neta au mo mawhawhau. Whapea tise o tu whatu. Le ma nei o le alofa le tua ai tu si tangata I lau tato vai u whaaria e le ia se mea le fionga rea Dr. Tule e pawhaia ai am ia fole nei tamari o wha mawina no na suafa le tala wha solo pito Samoa I tae au le tunu tae au manuia le tunu
Ala vanga la ia lengi kai au. Ai o kai au loko le anga la e mila tu. Kai au anga le wa mawai ka mari inga. Le na ia faia na fasal lau ngai lungole. Le tio fo ia le fo tamali ile na ta wa swap. Lo winga la wala tu. O le tai au o le loto palpala. Ma le loko ele ele ya. No winga. Kele me palpala ko ele ele. Sei ka wo fo ngang palpala ai ko. Dai da ele ku finga le ai lua. Al mo kwa kaunga ele ele ke. Pia tasi na me e tato te malama mai. Pa fi na fo ile ia pa angal moto Samoa me se lava yo lo lango ina le tai sile Dr. Tulepa man malu le chapipi ia tato lo tele. Wo manol fina wina il mesa amal mese aloa amatalo na fai ia ngal venga fina le fa loto le mela le on sai o le stelle te mitu te mai tu sa no fa pena o fa ali fina tu fo ia tamani ko ala ni ana ngal venga na fai fa tu sa lai le fio ngal tai sili ia papa stui pe ia la sa ngal venga sa fai sa mo le numana e lo poko o ia fo ile nga sau o awala fo ina sau ni ele fio nga tai sili tu o la tonga venga finale ai nu e va vai tanga tavaria ai la wa fio va vai tanga tavaria mo ne ko o mai do ta fai so tau so e disi tanga ta e tau fa tu mo le la to wa va o le mai tanga tavaria mo tanga ta de ro pa tu do wa fa fo nga le tu era no mai no ne fa fe na finga ma ka fe na numman mambano le tu o sida mamai mo le tu inga ven e mi sale cho di fa salau dia ne ma fe to fa tu sai na to fa salau ngale fionga ya doctor tu le epa e mena ta me li to vai mo to va le e te tau tala no fa pena lo to denga mo vai ta to tala no ta me fe ta to tau fa mala malam al mena si na o fi no wa malama le tunu wa fiu pokala me ia e fia le fa sanga tau mai le fiu te si tu le wa fiu e tama mo la tala le fiu te si na fai ai ni me to ti mana o esto ti fia fa no o mai sa wan moto sa mo vi ngole tua o na o lo vato e tala mo sa fa pea si vai nga sia ai sao la to pepelo ai le ai se por calame na te fa sala la wina ia le tali mai tu le epa to le fo te mai ta wina na sau la va fa matalanga vaenga na ele sao so e lo tu le epa la va no ta tale fa sao mele ele mo ane mene pule le malo le tnu pe fia pe ai pepelo fast ia pe fia tau mama fa mai te a pinane la wa ma fa lo ye te minai nu wa ma moli fa ma ro de tu moli fa ma ro la ta puai moli wa e se ngal venga sta sto tasi nu anta to te le ngaru no fa tasi ma pa anga mo ta ko kalame o ta to ngaru no fa tasi ono le o le tato tamu fai awa nei malo tala pelu ma ufe nei malo le leanga ia manu malo le alofa mananga leo le tua pe alofa aso atu na eta tili se e tu listam tau moli et whaftai le tua mana fia ona a le wai le tua me tato te fai ia ule sia nga me la le finale le nganga morunga ia ai le tua e tato ia oi se fa tanga tau mai pe la nganga nai nu uvo mo fu fa fatala o fa salau ne fa pe ia wano whara tō ia mawhasala watu i le la tōto i lalo popo i le tato whina ngolo whai nei. La tō loto le anga ma la tō loto ele lea. Ia ma loto pā. Ia le fo mafusa mai ia e sa pela iese nunga tato pokalame pa aftai pea fo i pai filos so nuu fa aftai tele lava mafuta mai loisa ngota loisa ngato si fa malulu tu lava le malu le atu no pe le o le lo isangato fa tai tele pe fo I ana fo pe samino ia pa James H Bernard ma futa mai o America pe fo ia Katarina a poe ma futa mai fo ia fa tai la upe le upe pili yoane ia fa tai tele lava ne ma futa mai fa pe fo su la fa ele ia ai tatonu telefona le atato o se vi ingo le tua se o fatalo fatu al mat sengai no
ia le foi wa fatasi mai foi fale toi nunga mato autustusi fa pe foi fale toi ia plasi mawala fa pe foi ia Julia Moli stek tatu fa pe foi ia sonomona yo le mato autustusi na en un netaiao fa pe na foi lilo fotua manu ia oro ia foi malato fa manyanga mo tato maru taiao pele sale ota fa tasi mai nunga mato senga fa pe foi le sunga ia tanielu sao ia fa pe foi leone pale to te foi mato au fou ia mato autustusi leone pele fa tasi mai nunga mato autustusi ia telesia foi va maroso i fu malange ma ia le asovale palava au fa tasi mai foi nunga mato autustusi matina taiana ia on mato basenga nai nu Faafetai, faapefo ia. tato pokala me nunga era di YouTube Tita tuala lea fo umafota mai faafetai tele tita tuala ia ai mai se fo ile David Tapusoa ia le atua le nei tai au fo Mike ia mai se vi ingo le atua tatou te Felicipi faatasi ai le nei tai au a o faasauni malu tai au ka mota walia na isileina i Australia le tamali i Samoa ia tupa ia le vaidilingi mau mo nanu na te fausia falisa mo tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia i e kalesia mafio anga pe au mai taimi o whaintapo o aso fia po fausia o so maota malawa toi faatele ina o lo maota o lo ia i nei mo nisi suinga o le sila na te fausia ina fo i fale fa popo po Granny Flat pe a fai o ia se lao lo fanua te lela na fesoasoani na te siaki nai se maota fo o lo fuafuaina e te faatauina po le lei atoa lea fale mo oe aua ne i faaseseina oe i le ila mai o le vali ai o loo tele mea te tau ona faalelei o lea fale tamali i Samoa te faasamoa atu lava i ai faasamoa mai tala noa i laulava ngangana Samoa e iai foi le auaunaga le faletua ia marina mo le tusina o le ata o le malumalu tapua ia po o hol ia a o lo maota fo i malawa te le tautinga ina te sa ili se tusiata maua uma le auaunaga tupa ia le vaidilingi mau mo nanu ma le faletua ia marina i le taumata ai o le soifuanga o loo ia i nei Samoa sosoani tupa ia le vaidilingi mau mo nanu e tusile o koro fale Samoa pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa na totonga na ona aruane lava o le kamuta Samoa fapipi i loa awa o taafitia totonga uma o le ngaluenga le ai se uruti ngā ua whao ngā Samoa le se leni o le ngaluenga mo whaalavelave e oe po fea lava e te alala ai Australia po New Zealand po i wala au tupa i le vaidilingi mau mua nanu telefoni o wha tasi valu wha o lua o wha tasi valu wha o lua mo nisi whamutalama Oh, yes.
Toe luas fulu male ono minute ona tā leo le itu lai valu sini au se tālia. Le vi ingo le atua soifua na langiina le au whaipese. Katoliko mai falise e la uta pe ona o tau sila sila. Ma mai moa mai ai telefoa. Manuia le la le maluta e au. Manuia le upua le li i pe ona fonga ina le au whaipese. Whaftai lava in o mole avanoa tāua wa fo ile tātou poklame masani o le malufa le nganga mo tamā matina matua o le tātou poklame a me se foi uso mo tu whawhine kiriso mo menei poklame so se vaenga le nei lau langi ia whapenau tātou wheo fofua ila lofa malanga leo le tua e ala le malufa le nganga le aso nei o le whamawina i lunga le YouTube mo Facebook le aso lua sumatolo mati lua fe lua sumatolo i le nei malufa le nganga ia ngā mo tātou malanga i luma whalotalina i pe tātou o lo soifua le tātou o li whaolo Yesu Kiriso. O le tātou talala pai mai ia nofo mau le fionga Kiriso i tu tonu o tō loto. Ia nofo mau le fionga a Kiriso i tu tonu o tō loto. O le tātou tusi whai tau mo melea i le kolose tolu a lona whai upa se furu male lua e whaangata mai i le se furu male fitu. O le kolose tolu, o le whai upa se furu male lua e whaangata mai i le whai upa se furu male fitu wha mole nu ben whaina e whangaina. O le nei, ia o ofu o tau le alofa muti vale, ma le anga lelei, ma le loto mawalalo, ma le anga malu, ma le onosai, whaapei o e ua filifilia i le atua, o e ua paia, ma ua alofaina. Ia fe wha pale ai, ma ia fe wha maangalo ai o tau, pe a whai ua ngale anga ina se tasi e se tasi, whaapei ona wha maangalo mai lea li i a te o tau, ia whaapea foi o tau, a o lea lofa e lautua lea i nei mea uma, o le fusi lea e ato atoa ona le le iai, ia pule fo i le file mu mai a ke riso yo o tau loto, o le mea lea ua wala awina ai o tau e whai matino e tas, ma ia o tau sanga whaafetai, ia nofo lea fionga ke riso i totonu ia te o tau ia tele lava, a o tau a o ma anga pongi le tasi, ma a o tau a o ma apoa i le tasi i le poto o malava, a o tau pepese fo i salamo, ma pese, ma siva wha le nganga, ma le whaafetai le atua yo o tau loto, o mea uma fo i tau te whaia, i le tau talatala, po le amio, ia whaia umalava ia mea, i le suafa o le alii o Yesu, ma le whaafetai i le atua le tama, e ala ia te ia. Ia whamanuia le atua ni whungaina lo na fionga o whaafonga le mamanua le atu. Du whaptai nu, o le tatou manatu au. O mea umalava tō te whaia, ia whai lava ma le loto, peise ai ua whai i le alii, ai le o le tangata. O le tātou manatu au le nā, o mea umalava tō te whaia, ia whai lava ma le loto, peise ai ua whai i le alii, ai le o le tangata. I le efeso la e tolu, ono no whai upu e lua supu matolu. O le vaenga lea o le tusi o kolose e tolu, ono no whai upu suma lua e whaangata ma suma le fitu. O loo au mai ai e Paulo ma le au Kirisiano mai tātou lava Samoa, o e o loo savavali le mana malama o le lii, ni fautuanga, ma ni lapata inga, ma ni fautuanga manolosi, ia po se ai o inga, po mea le alanga tatau ai so se Kirisiano, o na ia po mai, pe fusi mai ma whaatinoina ia so pe a whai o tātou tali tonu ma whaatua ia Yesu. O ia o le malamlama o le tātou savavali ai, ia o tau soifua maola nei. Ai tātou te le ise atu la ma whailua atu, mea le e au ni tātou whaatanuina, o lo i whai upo suma lua, whangata mai suma fitu. Si o tātou toe fo i tasi atu lava i lunga le whai upo a mata o le mata upo le neo le efeso e tolu, le whai upo mua, whangata mai suma tasi. Mo sina whaapupulaina pupu lava, e whaamanino a tili ele tā ua le vaenga le nei o le tusi, sa tātou whai tauina,
ma o tau whaafonga mai ai. I le Efeso e tolu o lona whaipumua whangata ma le wha, ua whaapupuina e whaapea. Ia o tau sa ili I mea o ilunga o I ai ke riso. Ia o tau loto lava I mea ilunga ai le o mea I le lalulangi. Ai se ata tau te mua I sa ili ai ilunga. Ai se ata tau te mua I sa ili ilunga. A wawa tātou whātuina I tātou nai le oti ona o kiniso. Wa toi whaaloina I tātou ono o whaarutanga na saunia kiniso. I le Efeso la e tolu alona whai upo e 5 whangata masumatasi. O loo whailoa mai ai e Paulo ma nao matuina nau o laulangi. O loo te e ai I winga ma mionga le lei wa whaapei o nei ai whai upo e sfumalua I le se fitu. I le whai upo la e 5 o le nei ia o tau whasi o tia o tau I tū tino o I le lalolangi. Mua o le whaitaanga. 2 o le ami o le anga. 3 o le whaamataitu. 4 o le tuina nau le anga. 5 ma le mata pea pea o mia ia e o mai ai le tua sa o le tua. I le whai upula e valu, a ona po nei a tu ese ai o tau lava I nei mea uma. Mua o le ita. 2 o le loto toa. 3 o le loto leanga. 4 o le upu leanga. 5 ma le upu matanga ai o tau ngutu. O mea leanga uma nei ma le inu sia le alii. O lo toa tele malo si ai mea o lo finangalo le alii tātou te savavari ai. Whapeo nei ai le whai upa sfuma le 2 whaangata mai sfuma le 7. O le kolose la e tolu ono whai upa sfuma le 2 whaangata mai sfuma le 7. O sfuma le 2 whapea. O le nei ia o ofu o tau le lofa muti vale ma le anga le lei ma le loto mawalalo ma le anga malu ma le onusai whapei o e wa fili e le tua o e wa paia ma ualo whaina. Suma tolu ia whaapale ai ma ia fe whaamangalo ai o tau pe a whaiwanga le anga ina se tasi whapeo na whaamangalo mai ei le ali ia te o tau ia whapea fui o tau. I le whaipa suma le wha o le alofa o le lautua lea I mea uma o le fusi lea e atoa toa o na lei ai. Ia pule fo I le file mua mai a ke liso I o tau loto o le mea wa wala uina ai o tau e whai matino e tasi ma ia o tau sanga whaaftai. Pepa suma le ono ia nofo le fionga ke liso te tonu ia te tau ia tele lava. A o tau ao ma hapo apuha I le tasi I le poto malava. A o tau pe pese fo I salamu ma pese ma siva whaleanganga ma le whaaftai le tua I o tau loto. O mea uma fo I tau te whaia I le tau taratala po le amio ia whaia uma lava ia mea I le swafa le ali o Yesu ma le whaaftai le tua le tama e ala ia te ia. O le whaiupa suma lua o le nei ia o ofu o tau le lofa muti vale ma le anga le lei ma le loto mawalalo ma le anga malu ma le onusai whaapei o e wa filifilia e le tua o e wa paia ma ualo whaina. O le lafa muti vale ma le anga lei ma le loto mawalalo ma le anga malu ma le onusai. O ngāru wenga le lei ia. Ta uai e lo ai tātou o lo soifua ke liso I te tonu o tātou tangata. O le nei ia o ofu o tau o lona winga e lo ia te I tātou po I te tonu fo ia te I tātou le alofa muti vale. Le anga le lei, le loto mawalalo, le anga malu ma le onusai. O le whapongai lea o le aungani mai, ma le ai oi mai o le apostolo Paulo ia te I tātou a apa atu ma au mai ia mea e whai ma tātou la ei. Na ia whai lo atu ai o lo tātou wola ma ke liso. O le alofa muti vale, o le anga le lei, o le loto mawalalo, o le anga malu, ma le onusai. Ia o le mea len whai mai ei Paulo ia te I tātou ofu ai nei loa. Ioi, le nganga nā Paulo o mea ia e tau on tātou ofu ma la ei ai. O lona winga o tātou la ei po lava whinga renga ia mō ke liso. E le se fo I lea manatu. Ma nei ar wha malosi mai ale apostolo ia Paulo. Ia tātou loa, ia tātou la ei me le lei umai o whautua mai ai.
Le nei tai au o le alofa muti vale. Tasi nā la e māneia. O le anga le lei. Tasi nā ofu māneia. O le loto maua lalo. O sili atu na e au le lei. O le anga malu. Whātupuina. O la e ia o apopua i mai ai. Le apostolo ia i tātou. Whai loa mai i tātou. Telo la e nei o le to e la e ina i tātou. O le to e ofo i tātou. Ioi, ia tātou maua ofu o le alofa muti vale. O le anga le lei. O le loto maua lalo. O le anga malu. O le ono sai ma le ano me le lei. O ngā luwenga ia e aon tātou whātinuina. Tātou te ngā rului ai mo le ali. O lona winga o le nei ia o ofu o tau le alofa muti vale. Ma le anga le lei. Ma le loto maua lalo. Ma le anga malu. Ma le ono sai. O tātou la e nā mawaso uma. Tātou te ngāru lue ai e whailo atu i le tua matangata o lo o soifu o peke liso i te tono o tātou tangata. Lo iei pēr le malamlama o le li i te tono o tātou tangata. O se maftanga po se wharatonga Kirsiano po se ekalesia o lo lātou whaatinuina nei ngalwenga le lei e whaapea na mo mia ai tātou e lo tātou li o se maftanga po se ekalesia whaapea o e ua fili moni e le tua o e ua paia ma ua alofaina. O le alofa muti vale o le anga lei o le loto maua lalo o le anga malu ma le onsai whaapea le whepā le paleai. Ma le whewha mangaluai pe a whai ua anga le neina se tasi e se tasi. O la patai ma whautuaina ai fo'i le au Kirsiano i Efeso na ia maua le loto whamangalo le tasi whaapea na whamangaloina lātou e keliso. Whamere whai pasuma le wha, a o le alofa e lau tua lea i mea uma. O le fusi lea e ato toa ona le lei ai. O lona winga, o le alofa na te au maia ma fusi whaatasi mea le lei uma. A le ai le alofa e le ai se maupoponga o ni mea le lei. O le alofa na te wha maupopo ma fusi whaatasi mea le lei uma. I le mumua karinito o lona mta upe suma tolu on whai upe suma tolu, a o le nei o tu mau le wha tua ma le wha moe, ma le alofa, o nā mea tolu, a o le sili o nā mea o le alofa lava lea. Le a le tele o lo wha tua, a o se wha moe fo i mea le lei e te fia wha atino ina. E le ai le alofa e maunateni ma e tau nuu i se le lei atoatua. Rongo wina o le whaupunga, pe te maua le whaatuatua. Po haani ngā ruenga, mani whaamoe le lei o lo taumawhai e whaatino. A le ai le alofa, ia, e maunateni. O le whaipasuma lima, whai mai, ia pule fo i le while mua mai a Keriso i o tau loto. O le mea ua walawina ai o tau e whai matino e tasi, ma ia o tau sanga whaaftai. O le ai oinga a Paulo i le kalesia i tangata taito tasi uma na ia tau sisi pea le file mua mai a Keriso. Whaapeo no fusia whaatasi e la tau le lofo a Keriso. E le ngata lea a ia la tau maua pea le loto sanga whaaftai pea i le li i mea umalawa. E le whai upa sumo le ono whaangata mai sumo le fitu. Ia nofo le afionga ke liso i te tonu ia te o tau ia tele lava. A o tau ao ma apopua i le tasi le poto umalawa. A o tau pese fo i salamo, ma pese masiva whale anganga, ma whaafitai le tua i o tau loto. O mea uma fo i tau te whaia i le tau talatala po le amio, ia whaia umalawa ia mea i swafa o le ali o Yesu Kiliso, ma le whaafitai le tua le tama e ala ia te ia. O le lapta inga, ma whaamalo si au muli ia Paulo mo tangata umo le kalesia i Kolose. Ia nofo fale i loto ma nganga o tangata uma le afionga Keliso. Leisi, ia au ma popua i le tasi le poto umalawa e ala le whaatinonga o tapo inga i pese masalamo masiva fale anganga. Maisi, o mea uma foi e tau talai whaapeo a meonga e te tau ai ia whaia umalawa i mea i le swafa o le li ma le anganga whaftai tele i le atua. Samoa, manau whaafonga, ia o se whaapupulanga la i titi le nā o le tātou tusi whaita. Manatu fo i Samoa
o tusi nei e pe o le tusi nei a Paulo e le Kalesia Kolose, o tusi whapei o ni tusi a onga. A walo tusi e le ngangana o pitu sili na whaingo fie, ma malam lama le iei tangata. O le a se a onga tāua, a o se le sona o ngā mo i tātou, le au whaafafonga, whaapele tātou whainga mālo, mai le nei tusi. Me le Samoa manu le au whaafonga, o le tātou le tala, ia nofo mau le fionga ke liso i te tonu o tau loto. Ia pe whaapea foi, ia tau whale mau i le loto ma nganga o tangata le fionga a ke liso. O le manatu au, o mea malava tau te whaia, ia whaia lava ma le loto, peise ai ua whai i le ali, ai le o le tangata. Whamawina le Efeso e tolu, o le noa whai upe luas fu matolu. O le alofa muti vale, o le anga le lei, o le loto mawalalo, o le anga malu, o le ono sai, o le faa pale ai, ma le faa mangaloai, o le tasi i le tasi, o mea i ua whai mai ai le manatu au, a o tau whaia ia mea uma, ia whaia lava ma le loto, peise ai ua whai i le ali, ai le o le tangata. Me le Samoa, ia tau whale mau i loto ma nganga o tangata keusian o Samoa, lea manatu tāua, po lea fionga le tātou li whaola o Yesu Kiriso. A tātou whaia se ngā luenga, ia tātou whaia lava ma le loto, o lo tātou whaia lea ngā luenga i le tua, ai le o le tangata. O lona winga, o lea lava se ngā luenga tātou te whaia mo le isi uso o tangata, ia tātou whaia ma tātou whaapea ifoi o tātou loto, o le ngā luenga lea o te whaia i le tua. Mai maue, pe ana whaapea walangona ma manatu tangata uma o le laulangi. Se manu matua tele lava se swing o le laulangi o lo tātou o lai nei. Se manu o lo o tōso i fua ma o wolai se laulangi e liai ni taua ma ni whivaiva inga. Ai siau o tōso i fua ma o wolai i se laulangi whetau wai ma le mata pe o tangata whaapeo na iei nei. Ona o mafuanga nei, i le kolose la e tolu, ana na whaipe 5 whangata me suma tasi, o le whaitaanga, tasi nā mafuanga, o le amio leanga, o le whaamata hitu, o le tuinanau leanga, o le mata pea, o le ita, o le loto toa, o le loto leanga, o upu leanga, o le upu matanga hai o tō ngutu, ma isi mea whapena, o mea o mai ai le toa sā le tua. Samoa tātou whaasori tai au nei, o loo manino aini vaenga te tele se lua o loo whenau wai, po loo whenau wai. O vaenga fo i matuaf te na i lava, i manao ma mea whaataua. E manatu le maoto Samoa vi inga o le atua, o le tūlanga fo i lea o loo iai Samoa le teimu nei, o loo te nai le lei, ma le leanga, o loo te nai le mea moni, ma mea pepelo. O loo te ele pōli uli le malam lama. O loo whenau wai le whaavai o Samoa, ma whainga soli tu la fono, to e soli whaavai, a le whainga malo le whaaso lo tu la i mei nei. O le hata nā lo tātia me so tātua tunu u le teimi nei. O le tātua malu tai au ana nafi, sa tā ue whaapea, o sui o le whainga malo le whaas, o tangata sāso i fua e tala atu o le taunu mai o le tara lei i le tausanga e awhi maru se lau tōs furu. A wā o tangata o matua pōri uli lava i tonu o la tō loto, e le iai se malamalama o le ali. O le whainga malo o le fast, o le whainga malo o le pōri uli. A wā o la tō le loa le atua, ma whaavai o Samoa. O le whainga malo o le iai se fua mai o ni fua o le malamalama o le ali. Ai o na o le whana, ma whana whanau mai, o le mau soli tu la fono, ma le mau angasala. O wā o le fua o le manamlama o le angalilei. O fua ngā o le manamlama. O le angalilei umalava lea, ma le amio tonu, ma le whamaoni. Nei tonu le Efeso e 5, aono na whaiupa iwa. O le whainga malo, i le ma le whaalo alo lava Samoa, o le whainga malo woki. Le whainga malo o le fast, o le whainga malo ua oki. O le whainga malo o makua oki lava whaaleanganga. Le ai masina malamalama o le alii o susulu te tono le nei whainga malo. E le ai se alofa muti vale, le ai se angalelei atu, le ai se loto mawalalo, le ai se angamalu,
Le ai se ono sai, le ai se whaapalpale ai. Ai sili e ona le ai ma se loto whamangalo o iai. Na ole ti ngā o fofongo le li, ti ngā fofongo le atunu i te talo tau wha le ole ma le pepelo le tātou fonga whetalai iwa su mai wha. I taimi e whaia tātou fono a o to tono lona tangata ma tua pōli uli lava ma pongi sā. Nau sunga pali masipau. E te tauna e to e su e le li, pe sea se me lei e te whaia na ia fia mai ai o ia te oe. O lau susunga lea wā tili au na wha te teleina, le tele o le leanga i tono al palemene. Whapena fo ili susunga ni te mai tai whai pule minista o lo vai tupi o si o tātua tunu. Ma tua sawa lava ma wha teleina le lei fo i o lana pepelo. E sa wale tala le isi vale ina ua matua fiu i le pepelo a le isi vale. Whapea sunga, e ese le maa nei o a pepelo. Whai mai lo isi vale, maa nei a whapea fea. Tali lo le vale lea e whaasea. O matua increase lava lau pepelo. Lau sunga le minsta o tupe, so ia e te whaavale ina le atunu. Lo i ai tupe, e le o to i ai ni vale i Samoa na i to tono le maota fono le na e tele ai vale. Vale na sauno ai fia me e le vale e umafoi vale. Ioe, lea ia matuinoa le nei e le isi vale. Mai mau pea na i ai ni o tausi le fia manu nama lei ma le fonga petalai, ma le ministao soifua maloloina ma le whaimai. I le mo o mia ma le tāua o ngā luenga whaia onga whapea fuia lii ma tamai tai fo mai. Se manu tau te lea avia sea to tongi o overtaimi o lii ma tamai tai fo mai. Tau te lea malama leanga e le ai se alofa o ia te o tau ona e le ai so o tau to mai ia ma tātā whaapitoa. Lau susunga le mistau tupe, whaapea le fonga whitalai a mese le mistau soifua maloloina o whalmai. O ngā luenga o lo tau whafsanga i aso uma, o tusi, o api, o pepa, o computer, o mea pepe. Mea pepe. O mea mamate e le haini ola o iai. A o mea lae whafsanga i ma whai a onga, ma fō mai, whapea li i ma tamai tai tausi mai, o tangata ola. O le se senga na o mele to te whengai te mine. O lo whengai fō mai, ma whai a onga, ma tentau si mai, ma tangata ola. O lo la tau ngafa ma le ola por soi fua le tangata. E leo whafsanga i mani pepa, a se mea e tusi ai, o nei tanga atu lea numi ma tia i lapisi. E leo whafsanga i mani computer i aso ma taimi uma, a se mea i taina i ona e to e tango lea to e tape ese, a to e whasau. E lau susunga ni mistau tupe, le fofonga whetalai whape le mistau whale mai, ma whai pule uma le whas. E le ma whai e se whai a onga, o na o hao se tamaititi i mea se, o na tango atu le isi aso, au mai le whai ai o le si tamaititi, po se isi titi numi, ma tia i la pisi, e le ai. E le ma whai e se fo mai, po se tausi mai, o na whape atu le tangata mai, o le a oti, whaatali, au e te oti, se au mai au fuala au, pe a maua se tupe al malo, ia iu lai il tausanga nei. He le ma whai. Ioe, haupe to te malama i mea whamatalai nana. Me le Samoa, ma lau wharo lava, o le nā wa wai atu, ma whaasao atu o tau le maoto Samoa vi ingo le tui mea sa ta tau no o tau i loa, ma avi iei le wha mua le malo. Ai leanga o nā e wha mua o tau a inga ma o tau business. Le ai se whautu tangana loto po se tō whama mauli nei whai ngā malo. Mo tua onge lava i mafo whaunga le lei. Wana o le loto leanga lava mo le tauwha leanga le la toa tina e lea e whai le teimine. Sa avatu fo le tau sanga ma tua lalo le mooto sa movi inga o le tua le au pālota mo lauti muia. Ia lofa. Wha asao mai si to ino lauti muia mai le tofi se ori. Po le whainga malo soni wha mai to e soni tu la fon. O le tanto nunga o mea ua fusfusia i lalo nei e wha pena fo ina fusfusia du ngai le langi.
O le whainga mano o le wha sori wha mai, to e sori tu la fono, ua fusifusia i lalo nei, lo wha pena foi ona manino le sila whanga le tua i lunga i le langi, le ulu whale o lau timu ia. O le mea lea e matua ofo ai le tua, ona tangata o lo la tui loa lava o le whainga mano e sori wha mai, to e sori tu la fono, a e tu ulave yeisto i ino lau timu ia. Ia, o lea la ua tupu mai le whale tonu matu ia lava, ia ai foi o le ato e fatu foi ma to e fatu nisi pe pelo la uli ma le vaenga e tali foi tau atu le mana malama o le li. Lea o le a wha malama ina i le road show ma le tufanga tupe soli wha vai to e soli tu la fono. Ia Samoa ma le HPP ma e umalo o langolang winga le wha moe moe le HPP. A wā se manuia o Samoa moa tai au ia tātou sa whali pēa i le mana malama o le ali. Ia tau whale mau pēa i o tau loto le nganga a fionga o tātou ali whaolo Jesu Kiriso. Ia o ofu o tau le ofu muti vale maleanga le. Male loto mawalalo, maleanga malu, male onasai, male wha pale ai, male whiwha mangaloa i o le tasi. O mea ia ua whai mai ai le manatu wawao, a o tau whaia ia mea uma, ia whaia lava ma le loto, peise ia ua whai i le alii, ai le o le tangata. Ia o tatou māru tai au le nā, ta māmati nā mātua, uso motu whawhine, wha mānosi ai le tatou samalinga i le ala o le wha moe, a wāle sa i ringa o le ami o tonu, manuia i se o tatou pēle o Samoa. Whaftai tele lava i nuu, manuia fune i aso. Malo, whaftai lau a fionga, ta pau whaasina tole a foa, mo le malu tai au, nei tai au, ia wā fo i whaafonga anga de mamadu le atunu, mana ia fo i tapenanga o le malu tai au, ia, tele fo i ia, la e wale mwhaiona, ofu wai fo i tātou nei vai tau. Ia iau ngā mo tātou umalava, ngā fo i nei tū, ia e meise fo i lai tū, Lātou fo i olo tūla i mai whaingo le tātou mālo i nei vai tau. Ia tātou na tapua i lava ma le wha olo maau. Ia a o lātou, ia olo o lātou whinawin, olo o lātou taitaia le tātou whainga mālo. Ia, tālusia ina ia o ngā upo le fiongo pa ia le atua e toi liu tō wha. Ia tutusa tangata uma. A ia siri ai lea lofa pe ona lautua i le fionga pa ia le atua le nei tai au. Mike, ia au mai se vi inga o le atua. Tātou salani ai fo i lana fionga pa ia au le i wha ngasol solo tātou pokalame masana. Le
Fitu minute ua te ai nei le tu lai valu isini au se talia. Le vi inga o le atua soifua na o tau whaafonga mai ai. Langi ina le au whaipese Katoliko Samoa mai ruti hio. Peo na o tau whaafonga. Ia, ma lo lava i le fionga i a Sula Daisy. Ia mo le i mawalunga ne. Ia Sula ia. Iwa whamawina lona i. Ore mea leo te tala so o te le fo i lunga tatu pokalami. Ia tatangi le i ma le oloko. Ia o whea koe ku i hei ngā i mga oloko. Whea le manu e olo. O olo. Ma no le i ma no si na o fionga Sula Daisy. O te no ata no le si manu o olo le. Ia ma no waftai. Ia ngā whaanoano nei tai au fau. E whatalo whafo i la wafionga i le ata noa al te sa. Ma lo lava le soifua manuia, ma lo le fo lawi langi ma. E ma no fo i le tautu atu no ata noa. Ia we o papena fo yo no whatalo whatu i le poitai au ma tango pie la usunga e nu. Ia e teinane po ia le fionga ia tole po, ia e sunga ia mai. Ia vi ele lo po le tua o tātou toe tala no fo i nei fo i aso tofi. Ia e whapena fo i ono patalo patu i nei vaenga o le tai au. Ia i le paia maulunga o lo tātou o tino i ta māma tina mātutua o lo tapo ia pea. Ia le tātou portalame i lea tai au ma lea tai au. Ia e teinane ai foi ia le paia maulunga i tupu matamali o paletua matausi le sao au. Ia ma le malosi o le tātou o tino i so se tafa o le nei lalolangi. E whatalo whatu le porkalame ia mai Samoa nei le nei po i tai au ma nei ia le susuru o le lai le nei tai au i le o ia ma se tulanga ho i le whape o lo ia se o timu ia o lo va ia wa
ngai foi lunga i le mawhanawhana o le tātou o tunu i le nei aso. Ia o tulanga umana to le fōma e nu o le rofa ma le anga le o le tua. Ia o tātou o dia mai ai. Ia le nei fo i aso pou, ia o whanga solo fo ia le nei fo i masina e pe o na tātou iai le o toe mamao. Ia na maua lea o le o na tātou o tupo i le whai ungo le nei masina e pe o na tātou savalia ai malo le soipua whatalo pātu poi. Ia i la tau o ro maua mai le tātou porkalane. Ia ma whaali me fo i o tau whingalo e ala. Ia i api o fōringa. Ia e le ngā po le Facebook. Ia po e o le YouTube. O lo mwhai e peo na tātou pesotai. Ia i le aso ma le aso le porkalame e whatano whātu la o fionga to le fō ma le sungai anu le ni tae au fau. Malone, sa no whātupu lau whiunga le atatanoa te sao whaafonga fōi pāanga o le moto Samoa vi ngā le atua ni tae au matango whia. O lea te sau noa mai ha atatanoa nei mei e sau tūnga lo mawhau whauwha pesi na ufisile tupea i lau whiunga. Ia me se fōi. Ia le memo mua la vai nu, o leo tātou o le aftusi. Ioe, mo le sila fia fōi. E mo i lava le aftusi, pi a tau le aftusi a tatanoa. Pi fina le se mea lai titi. Ia ae tua la le aftusi. Ia e whainga tā, pe kaun kā fōi nonga whātiro. Pena le wale fia mai te siri. Wa o iana na whai moanga le tato telefoni o le afitusi. O le afitusi. Ia le lau whasua whaina le afitusi. Ma le loa le whiunga te siri. E kaun kā aku le afitusi lo le video. E le ala, e le o tato tano noa nunga awala tango tā. E tau mai ai le whātau aina e tātou o le tātou prokalame. Ia ona tūlanga foi whaare tonu tu sa foi matulanga foi o tātou prokalame masani e whamarurua tu foi le maru le tunu. O le mawhaintou sila mai moa mai pōlinga la leo le alo le te sā. Le whionga ia ata tanoa le te sā i le nei tai au. O le tūlanga lea ata tanoa. O lea ua tātou wanga i atu. O le asa suma le wha, o le asa suma tōnu le su wha o pina la pilila. E whai ere whamsinonga le whionga le te sili a Dr. Tule Epa, ia whapea fwoi le hero, ia Lara Pule. O le tūlanga la lena o fia whasoa tuai, pi e whōringa mai, wa te lea le tau whaaleanga lau i nei a pina le tatanoa, wa te le fo ia ia te le o manatu tau whaaleanga, aisia, ina wa i loa e sātani mati a polo ma lato vaenga, ua lata mai lato taimi. Ia ona ta lafo solo ia o ia mau whamtalanga ta whaasese, ia tau whaaleanga, ia ai meise fo i pe i fōringa mai e kau kawa ere ki ngā inga o sākangi le ki ngā ingai. I le mafukanga ma ta māma tina mātua. Sio la tau atapua inga le olo whainea ta tanoa, o le tatalo i taia uma, tapo ia le polo kalame, tatalo mo le whionga le tai sili, ia tatalo mo le tātou whainga mālo, ia ke iwa whaavalvalea solo i sa kangi ma lātou awala o whainei. Lea nei vatu sau le whamatalanga, mō tātou uma lava, o whanau longo ia tara se, ma ia whamatalanga, ma ia whapea o whaini tusi, ma ni mau tusi. O tātou loa, o le fōu ia pepero, e whaatupuina e nei tangata. Aisea, o le ti ngā mo le mea o le whaia inga, o wha masiasi lu mo le atunu, o anga i o tangata ua to i lalo popo, le maua se fia, e whai tio. Ioi, o tātou, o lea e wha malama, ai lai nisi o wha whonga fo i nisi o tala whina le mai tua wha pia mai, o ni tusi mani tusinga. Si o tātou i lo uma, tātou on sa ia le aso sumar tolu, ma le aso sumar wha, o le masina fo o nā o le ailo ai po le atonu lava le ungo le whamsinonga o ta oto ai. Telefoa ngana o whionga le ata noa te sā, te le i whaalia fo i sau whina ngano o le whionga le ata noa te sā, se i whaasa o a le ngutu o Lucia Whangalilo, o loo whaitio mai lunga whaapea e tuu le whainga mālo e atu. E la le lei mawhile mu uma kasi la lea ai whawhasa ai walea lea e ola nge e whiu wha malama
ai anga fa man malama se mai le wa poko le mai e ku le fai nga malo ya lu lai le fai nga malo ia fa pe fo ila le fai tio mai ile fionga i te pa fa sina ya tole fo mo ile fai tio so o ile fai nga ile tama ta minister tope ia e ma fo ona na fai tio la nga nai o le ngia tama ta minister ia pepelo pe o e lucia wai ke ai valea ke fa valea anga e ai ngale e ai valea o e mana malam ia fo ina sau no le fionga i tai sili le sona fa sa o ia le famtalanga le na sau fa pe o lai processa ma o processing o vai ma fuai ona le ala lucia fangalilo ia aruro o le pa fa ia kasi le au mangu le wa mawa le tali le tauna ave ya lucia a pena le tu lo wa so fangalilo o tali le tauna ave vai o a fe fa le ya so video finale e te sau noa mai tau tala mai lungo le atunu. Tau mai ai lo manatu nā tāua le te loa e whai mai e tu e whai ngā malo. E ewe te sau fwoi laro le mauto sa mo ingo le tua. Nā o pawana mea te whanga i mango i lea ngai polkara. E anu le whai so video. Ai loa lai moni la wa lofa ia Samoa. Anu whai mai so video. Ina e tau tala mai le mamaru le atunu. E se tali atu fwoi le atunu i lausunga. E pero tali atu nā, haftai anu. Pero le manatu ne nā atatanoa. Wa fa so atu ai ele va tuar fesili e finale lau fionga le atatanoa wa faia ai no ma fa fita o li mala ke sema i te me tana no ai ta ko ngoma fa mala malama le tu no yo fa manu atu fo me la le Lucia na wa va to le talo le moto sa movi ingo le tu mo manisi fo le ni na to na ngona fa pena wa foi a failo lo video na so lo le tu no o nalo tautino mai lo tangata ma lo fasino manga e nei fa non le place tano le tu e fai atu i finale lo sunga ma nei na io e fai atu ka o mai e fa ali me ano sa mai e na pa na te mo nga o pulua me te mo ya inu fa maru o to na tu atatano ia o le sina ia te fia sa no le la o se atu di simtao ma ia lo se ane lo la ilisi mata upu to le po e le sina mata upu ana nafi le na a matai na fa nga solo le famsnonga le fionga ya tu fasina ma le nei foi famsnonga o levanta talo ai pa anga le mauto Samoa o vi ingole tua ia se tau no unga po le tau no unga ia aro tato talo ia manu malo ia le mea miton o le ana mo masili poti le son nafi me ia tau di poti talo no le nei ma fa malam Pena melen sa li poti pelenta wa le fionga ya vui masina mua enta wa li poti fa pe no mantu sina na li poti ai fa no tu fa sina wa saulang li poti fa pe na lata tano ma ya ade ya ele ele se sotan ma to le ya ma se tano no nga na fai wa te u fa no longo ku ya tu fa sina yo wa ta wa ia fa pe na la tu va ai o toi ngā mea ia whapene, mea ia le tupu i mea lea te tala noai, mo mea whaatupu. No fua tangata ia ma whaatupu. Lea wela lau o tau tala nei. O ana nawhi la, ia sa o tala noa sa o lava le whiunga ia tui whaasina, po wā mai na ia, wā mai le whamistonga matunanga whapena. Ia o le mela na o loa iai, o whamitalanga mea tui whaasina. Man ia whamistonga to le fua, o lo to ale lei lava, o whaso solo fo ia moni mau. O le mela na moanga me nafi. O te le loina. O la iai le fionga ia le sunga fo ia tapuala. Le finale le fada interview news finale le karisia e fakasa le lato TV e fakasa. Le media e fakasa. Le media e fakasa. O ia la le si main man kongon men ne. Wan me te tau tato mana mai. O tato mama i leia ia to pualo lo whapenao ne ia whaasalau whaatatanonina le sunga ia lauti. E whapena whi tato, o lo tato whaatatanonina le whionga te sili a Dr. Tule e pal te lo teimi. A lea la o kei. O lea fo i o ia la e moni mawai. E moni mawai. Ia e. O ngofo ma o mafau whapea. O sorry. Whapea kai e le a fia. O le lava ia nungo TV ke mori mau mai ai Dengan la fia kau korpus pa ia. Yo
O le na wala vai anu ngal TV mo lungo o penga fai langi. E tato te moni mawe e tato ia tangata whaasala. Ia la mo vai atu. Lo moni mau tonu o. O le mele sini na whina le na o interest ke le iai. O te fia mawala po le ase tau unga o le whamisinonga lea. Wa o I e su e rau tangata. O le ana la tato whanongolongo. Ia o I o la tato loe foli nei tu stala. Ia o le tala o le li poti la. Wa okay. Whapea. Whapea tai te ia wa lava ia lungo de TV ma lungo o pengat whai langi te moni mawai. Ia wo o te tono whai whamasino. Ia la tato whaatan. O le mela e siri na whaingatai whamasinonga ne. Ono tui whasinga. O le tapu ia e le mamaro le tunu. Ono o tu la fono foi pe en tato lo ai. Ima tu la fono whaake makarasi tato iai. Ai a whaila e salwha mstonga o le ase tūlanga iai. O le nāla whatu a tau tala loa le moto Samoa vi inga le tua. I le tele o le whaingatale iai tono le tunu. E hala ni meo whasalau. Ia peo le mata upuna e tatano te sa. Ia whaktai a fo i le fo tūlanga le nā mantua fo. Pe to iwa ia moli mau. Pe to iwa ia moli mau po i le ale fai lau tusi o le bang fa pu fai le fa tua i le tua le fast. Ia o le fa solo mai ia moli mau na se I fai po o le ia lo la tau fa matalanga. I le mafu anga ia I le ua tua ia te ia tui fasina. Ia waia. O le fo ia o te tau mawhai lawa fo I lele na ia pasol solo fo I lele ia moli mau umanei. Moli mau umanei. Awa le mea o te ofo ai. O le tele tangata nei no fo I Samoa. A o tua inga le whaasanga ia tui whaasina. E sau mai whafo. E sau mai whafo. Mela le wa una pono foi ni papea. E papea ranga I roa e kanga. Kai mo fo Samoa. Ia le fo I tamali I le sunga ia tui whaasina. Papea ranga la koi doa. E sa o le mea e a fo I. La ko ke kalangoa. Ni ole mena tate e ke le ale whaafesidi le ia I lo uma pau. Mo ina de. Le whaafeseo nei lo uma tangata nei Samoa. Ale wa koe e a koe e mori mau ia koe whasina. Ai longa wa whetau I nei tangata pe wa mit ia tui whasina. Ale nei mo whai ala tō mori mau. Longa winga la I la o pika kunga iai. O le wa whai la tō mori mau ko ele base I lunga o whamatalanga ia whai lunga o le a koe o le. Whamatalanga ia whai lunga o apio kōringa. Iona mawhawhawhore. Pesa o lan mana tō ni tangata pere ai. Awa alo no inga tawala ni mea la whai ole whapea ole kaukopi pero ole mea le la whai. Inga ia whaamalo si ia le mau. Le vaenga le nga whai ia le kua inga. Moi le. Wa ole si mea meka ke ngoko whai maka mawhawhau iei te le fua. Mana tua fo yo le fionga tui fasina le na sa we asia mai lo na inga wa uma le a po ile wa uma tapu fo ile le covid le na wa sa fo ile le e a po e asia mai lo na inga I Samone moi ale wa sa pa ku ye le tangi le va inga le ona ma fo lo la ye fa pe so ka lo fai ole ai no ai na sa fu mai ale se le na te au mai o gele mo sina pa osto mo sionai ia ma ngai living expenses so ile au yai nei Samoa ele ai se manato tu fa sina la ulo ia ole a sau fai le ka finga le vaenga le ia ole la wa ko fiku le valu ma singa ka runga ka o fil vaenga le Samoa ona la tu pe olo olai unless I mai le tu pe mai Ilona ainga malana whanau mai New Zealand. E te taua lao na tilo le iai. Ia le whaamasinonga. O le malo. Ma ila tau umane. Ia e whenga tālanga o le malo le pā. O le nā lea ea po ie. E lea olo au mai ia po ia tua. Inga nei whape o le whaaleanga ina o ila tau.
O whaale ngai no na tō e ala I whaasara launga tui whaasasina. Mo ine ne. Ai, o le tūpino rāne, ia wai, la masalo, o le tele o whaala velape o me umana e a po I e a afi ai. Ia so se tangata e sau mai Samoa. E mana o mia tele, o whela ki wha moe moe e meilo sere. Ngā oro ai ngā lei oi, ia po I, po Amerika, po Ngusila, ma mea pena. It's ia uia, te le la vale injustice le oi ai. Whaasanga I le tionga ia tui whaasina. Wale ngata voi lele ona pai ia ni tua inga. Ia ona tātou whaalongolonga ia, ila po le ale pa ai unga le pa amsinonga I le mta upule nei. Wale pa uma nei, ia le mta upule hopefully. Ia mamawa iloa ia se a hoi se tala saoa o le mta upule, ia matua inga na whai. Te whamao nia te le ai. A o la un tilo ia tole o te tilo le tūlanga hoi le. Te le o le a whainga o mene. Wane kuri au pua kui nei. O lo sau ala ke sau e wa ai alo ai ngai Samoa. Ai a moin kua I pelo o whai whaasanga ia oe. E on menga o te leona o tā waile upu leo le injustice. E le ai se tūlanga whapena e te tau no I se si o le tātou o tunu. O le tātou o tunu o le tātou o tunu o lo soifua maola I lalo o le whaatem kalas. A lewa fia, ma fia ia te tau o tangata. E whiawa ia, o lona winga a uma nela ai a foi ai manu malola ia le fionga ia tui whaasisina. Te le la le a ia le meo le a o ia se tua inga wai o meni o mwhaina su. O mwhaina su, te tala te tau tala I le fia se la wafe tala walua. E se miliona tala walango le whaleanga lo moa tau le lei. Le whaingoanga ia ko I le wha leanga. Ia I lano tua inga ko I le I whamao nia. Tua inga I le I whamao nia. Te pelo mena sa upitau tala ia uia tole kone nei tae au I tula I mai o le mata upule. Ia malota tilo hoi lele. Ia lenga sau masalo pia ma koru vai aso ngakua sau ai. Ia le o mai fong. E o fiku I le varu maa singa o ka o fiofia ingi. Le ma whainar. Le ma whainar I toi fo ilona ai ngai wha. Io mena e tiro wa a o fo ia o ele tūlanga. O le makuare ai ama se maadi e ma se makangopi. E pe tūlanga tole fo ele o so namana tu ia I le mata upule. Ia peo le nau e sau no tonu lava le melo o tātou whaatari ai. Ia papatua o papa whinga papakua o mea whapenei. Ia lava ia mea e tua iai mea whapenei. E le ulelei ono le tūlanga lea. Ia lea wa tātou maramama le. Wa ono sai lava lea whionga ia tui whaasina. Ia lala no sai ia tui whaasina langa lana te loa tāpua inga lea tunu o lo tatalo mona ia. Ia o tūlanga fo I lewa sau no tonu a tūlanga nā. Ia ila mea le atu tupu pe a umal whamsinonga nei. A o le mea le e watu ai whena le ata whātai tai. O le whesidi tele lava tai pe fo le whamsinonga le whionga ia ti mana matua. O le whamsinonga ia ti mana matua. O folfolanga o le susunga a la uli na whai. Na ia ti mana matua. Le teimi lava e te tau nuu mai ei Samoa. O le mea le an tato mai tau na whamsinonga. E le awai ia susunga ia la uli. Ao ia na fia folfolanga. Ao le tu manu matua. E lena na fina na aveia tu manu matua. Ona o le sunga ia lauri. E a lea vai atu nei. E pela tu langa le atu I whaasina le teimi nei. E le whai atu I whaasina le au whasa ia e moni mau. E se le tangata lai e whai ei mo meo whamatananga ia le tua I se sei nai le whionga atu I whaasina. O lea la lea tilo tātou, a tonu o se a wala lea, e maua ila tangata I tua o peites pepelo ia. Wa te taula le maro Samoa, o na su e oki mai a tangata nei e mafua ia na whaia ia mene, o mo me. Lea la tātou te whaatari. Ia a lea la o to mena na whailo whamatalanga. O mori maula ia pena e sau noa, a tata noa. O tui whaasina e whioma lala I Amerika. O tui whaasina fo o ia o se whina le se tamaita I le ngata I lona tūlanga whaatupu tono le lato wainga, ma le lato a whioanga.
A o se tangata fo i le leia o onga. O se tangata fo i a o ina le lei Amerika e mona whailonga. E me se nama whailonga i a whina le tau malamalama i mea whapenei. O ia fo ia tu lo watu i whasina. O lona hali i o se hali i leo leo. O tangata leo leo i maro tele Amerika. E lava tā pena tui whasina i mo meo tu la fono ma tu nanga whapena. Lea fui lau te noa lelo te lea tui whasina. E lea se meo le whinau lea meo tonu. O lea la la tato taritari. Wa le wha ngā solo ni le whamisnonga. A wala ngā se manatu fuinale. Ono sui whasara lau lea. Lea tato te loa umalava. O ia lava lea e whatatanu. Nea sunga e lauri lewe vesi. Nelo wai ua na sue le fionga le te sile tu le epa. A lea wai tono le whamisnonga lea. I tu langa tau mori mau. Mea tau mori mau. O lea la nau whaatani le tunu. Wa le mo ria nei le fionga le te sili. Ia la uli. Ia rato e mara TV e whakasa. E masui whasara lau lea. A lea lo tato wawa e tunu. O lea mua i atu i whasinga sui whasara lau lea. Nongo winga na a whaila e sau. Ia ai la vea le Avenue King ia tu whasinga. Ia o lara langa mea le a whai i le fionga te siri. O le panga mabafa tununga. O le mea o le tete tali tonu fuina le. O le inka lesi o tātou nei. A mesa lava le moto Samoa vi ingo le tua. Nanga o temi fui e whai ana saunoanga. O le tele a temi o te maita una saunanga pina te kauma whai finga le e kuwaku ia upu fuina le sunga la hauri. Ia ma tau whai e tau ele upu le moto Samoa vi ingo le tua. E o nala ta te loa ai. Ia, wale lei. Ono makua vai. Ioe. E le ngata le matua vai tele. Ai le leila, tato whatatari le panga lea. Ia o whatatari wa ulo te talo lava. Ia mawe ana mo masi unga whamisnonga lea. Si e tato tilo la. Ia tato wha amara malama i lole on mamaru le tunu. O mea whapeni, e le se me tupufua ata tanoa te sa. O lea tato te su ea tangata i tua i fake pages ia whai mai ei whamatalanga. Lea tato te su ea. Ia o aina i loa a tonu lea ngā fui dio whamisnonga le. E ua na mawaitanga ta tonu ane. E wa te siri nā lea te whai mei nei a lau whionga le tatano te sa. E nofo tui whaasina i o Amerika. Ai mana mawaitanga ta nei mafuana lana o e mori mafu. Ioi, le mena nā tato whaatari. E se awala le tua. E te ia o sauia to e ka umai ia ngai. O lea lala ka whakaikari. Po wanga ko ngā moli maule lato te whaia. Ia a lea fo se taunu unga. Ia tato talo mo le whionga tui whaasina. Lea fo te manatu a mai al whamisnonga le whionga tui whaasina. Ia no tau sanga le iei. Pe ma whaia na mose wanoa. E tala noa mai ei lungo le tato pokalame. Nanga whenga kārka po inga ale mamaru le tunu. Mōna na whionga pele. Ia, pero tala tuna ata tanoa ni nei tei. Pe fia sang noa i ngu le tulanga. Tato se et situ ta upu. Ei, pauan mea le memorial whaamano ia tui whaasina. Ona olona ono sai. E nofo ai rei sa mua pei ona maali ei. I saunoanga ne ata noa te sa. Ia wai lofo i tātou. Ia me se ala tātou wia ele o mautun whaasino manga i Samoa. O ako fo i lele mangofo i wharikani malo ma. E luava ia so. E luava ia so koe fia sau. Ia maua. Mamasani fo i le tino lātou ia no fo ia tunu i whafo. Pei lau na maali e ai a saunoanga atatanoa. Ia ai moli whaftai wa ana le ono saito i whaasina. Ia se manu ai longa e. A mea sidi whaftai. Ia olana ono sai lea. Ia lea la ua se ilanga umawai ia i lunga. Ia tangata. Ia ai mole whafafonga mai fo i o nei pā anga matua tatou porkarame maut Samoa vi ingo lea tua. Ia ole tua inga o lo whamasino ai nei tui whaasina. O ni tusinga leanga lava sa whai lunga o le ua whao ngā le tangata ia le ata o tui whaasina. E whai e ni tusinga le whetaui. E whaasanga ngā i le fionga tamaitai pale mia. Ia o le mea la lea o lo nofo le lei lava le pale mia ia ma whea luarua i solo ia iana mananga. Ia a lea wawa i fo ita i whaua. Ma mōli atu ai lea fionga i atu i whaasina i le malo. Ia ae ele o le o whaafiti tu i whaasina.
ai o te tari tō te ioina ia le whaafite tu whaasina. Le anga o upu ele ni upu tu se tina. Ia te awa ia nanga le o tau talatu o a tina. Te le mawhai fo ia uia ia tu ai ngā upu. E se i iwi. O ainda te se ia ni iwi. Ia a upu ia o upu na tu se tangata. Ele ai ni whai ai. Wa tu I lano whai ai se i tu lo Samoa. Lea nai whamasino ai tu I whaasina. Ai maa lo lava le tapua. Ainu, le moni lea sanuanga inu. Le tonu ana le no whai atu e atata noa. Wa matau dia la o upu ia. O lewa mori mau tangata. Le mori mau ai. Ia tato whatatali lea po lea le unga whamitong. Upu ia na tā lafo matusi. E le manuia le whafonga anga le mamaro le tunu. Ia o le nganga na sili o fia I whina le whelaflofo ina le wai e te minei. Ia se mei pese tala si tato whanong longo wa o le fili lava lalo I nei, o le tau whaaleanga I lungo mene o fake pages I e nei. O lea lawa mai nei la tangata pena sa no ata tano. Lewa mai nei whaile mori mau. O lea lawa whaanga solo mori mau. Lea whaile lawa la vea tuai ma le sunga ia tapuala. I le au mori mau. E le pese le maa salina pese mai. E le whai pese le na le church ta pena lea mai o I Melbourne. Plenty Valley. Mai ma eu le moni mau le na usu foi na fia ma eu le moni mau e la tato fatetali le moni mau wa pe fo dina mai o fe moni mau aka o ka wai fam la tato fatetali le moni mau e pola se tau no unga e te le ama fo fonga fi famatala ia rango mena I te tonu fam snonga asi tato fatetali da ona pola le tau no unga o nei mea wa leo te tari tonu, te pei foi leo le fionga le te sili a takta tule epa. O leo wa mori a sa o lava le fionga te sili a tule epa. Ia whina le ia le sunga ia lauri, pe on tātou lau si le fia. O no mene o tua inga. Mea la nā whina le. O mele nei. Ia tu lau lama le whafonga le tunu. Ele I saura varta mai tai pale mia I mori. Ia tu I whasinga po sesi. O la mori mau. Ino minga, o le tau minga tu I whasinga. Ia matangata lato te lepanga. O le amoni mau. E sa tauna mua whetau I tu I whasinga. Ko se o kui whasinga ma le au lau wasa. Te roton, mangata I le tāpu tātou se ea tatanoa. Lewa tu nā osa me whae nu umala tu se na whaatupun whalavinawe ne tai au. Ia sa no iro whionga le tatanoa te sa. Ia malo. Ola ua concern lava la ua uso le ua force pai fele ele a foi ele fai lo kusi ele fas ia mamoli mau ele fas le matau le fionga tu I vasina te le ala le fionga tu I vasina le o lo iai a tonu foi le ele o manatu mamafa ia le fionga I pai lo tusi male vai nga fa pai ele fas ile la to matau pule mo fa ia tu I vasina ia mai ia foi ia I hope amai ia le matau pule nei o le ale I unga ia e va peana ona to fa sa o loto atu ele fa amsinonga ia le fionga tu I vasina lo na va no ton wala le na fe lo ia I lo ma le vainga le yo lo ma le vainga le ia ave mangai ala ko ngai ala ko fa manga ko ile ia tu sai ma la to mele o fa tu sai ma la to mele fa wa ele tala pe ngai lo mo ko tu nei and I believe ele foi sisio lo sisio na ko lo ia tu fasi lo sisio na ola ko lo ia ko fasi na pe masani pe la ke lo yo ngai wal mele fa mo ila ko nei mo ale ko ke lo umala e mawhai ana e anu whai lau Facebook whai ai malau ingoa hoile pe ke whaonga mai ele ingoa siskanga ia ma ne ton mana le o tupu le mena le o tupu walu ia pe foi o tala le pamisino ngal paenga le na ia le o fie mata o fie na le fionga ia tui fasi mai le toi fo ilona ai ngai Amerika toi fo ilona ai ngai I Amerika ia o tele loa ia I fo ile wa lo wana ngon o tangata Amerika fo ia mo silofia
ia ole ali o i fo yo o tu fa sina yo stanga te fo yo le tula pon Moi le. ya mala umai meni ai o meni I amri I le mele o le tau fiofia fa pea mal tulanga fo ile le wa makwa ya aya inga I lava ia le sa o tonga e tu pad wai o le sa o tonga fo ile le te tala no ai o upu e fai ma mea uma lava fa pena Vanga na lava o lo paia ho ile le se upu ho ile ia fa tali la oe okay o te fana ina o e bo me pena o upu na ile tana tenga ia e lo ye fa pena ia kai lo ye masanya ai foi ia foi I fa mo nga foi o lo I lunga I penga te faila ia e kasiana ka vai ho ile kan kai lo le ia le o ile ia la ile ma kukala le ile lo ile me le kupu yo ia le o tau le na to ia sia tanga ia tu langa na po ile e ka wanga fa keke ma po ile tanto o tunu le tele o me o pena po ine ngo o le po ngo le penga te vai langi o le Facebook ma le YouTube ile tau na fa ia ia al fa le me ia o ma kwa suma ia te bil nei le whaingoa tau whaaleanga e pei o nei ei. Ise manatu pa ni tātou mta o puto le po ni taia. Mana ia fo le fina ngalo me la nia ai ono moala lau fionga li atatano te sa. Whapea. O le na u whailoa mai le au moli mau o le keisa tui whaasina o lātou wana e whaia le page lea le mea oki. Ma le fake page fo I lea I nungo le Facebook. Na. E sa o le ia fina ngalo leo me la nia. O le au te le wo lord tangata le wo mana nei isi ko ingo leoki le wo pe ala oke do wo pe ala oke mana le tangata le ia o da foi te pe fina le portulanga le video le na lu tangata ki pi e ku lo waka pe foringa mai lo ke kau kala ngai le fiona kai sili mo kango o ke ngir kai sili o mela fa pene mela na le e fina na fa pe king pale ia o ke le la o pe lo te minai ale mela le te tala no atu finale ia tatu tapo ia tu langa nei ia finale tatu tatalo ia tatu sien nei famsnonga ia wala me foi le me tono le tua ala foi I me ia lo fa pena ona ia famsnonga tu fascina ia me se foi ai la to we vola to tau pule tele lava te mi tato tano ai mo me ane o tau pule ia ala o manino on mata le vai ia o te lo foi o le ia fa tuanga mo le fionga le ia tu fascinga ia le ngata le tato fa manuia ia ala le tato tanto nunga le me tono le tua ia tato talo e talo mana faisi ungo nei mea wa no le wo mati o manu matua no te li fa longo o finale o su e ti manu matua ia au te lo tu fasinga langa o ia fo ia tangata malam tu la fono ai me se fo ia lo nali ia longo vinga la te fa pe mate male le leo fina medical palangi le lo fo tu fasinga te fa pe mai fa pe mai son to lo ia su lo vanga na la mana le longo vinga la o le me mana ia si ta to va vai tata no ale tau o la fausa no le fionga ta pa fasin e le tau fai mai palangi le fai atu mo Samoa vi ingo le tua o malo fa sanga no iai ona sai lo fiano ai ko fa sanga kasi iai na ya duile ai pa wale mea fa pe ai tau nu ile tulanga le na ona suro le fa tau nu le su manuia oi le kokongia o le sila me because o le tu malo ile te mile nei ia le fa tu ile tu Samoa ai o le pailau tusi o le vaenga na le na fa ta te ina le mata o pune tu tonu o le famsino o le sila o ile te tongia o ile te tongia ia sune awai le o kai nga popole ia le fa tu ile tu Samoa tasi ia male fai lautusi i pata tua me nei
Ele o manatu la to ia wa pa wala manatu le e fai ngoka ko le ku malo ia nga mi se ku pe malo ia wa le ka ko lo ole su le pas no no winga le ka ka nga fi le malo nga ia ngi pe ia su fai pule o mal pas e a foi ile settle men le pa fai pe o tu na le man to manatu ia le te mil nei tu na le tengo fia na pa uru su o ngola ki loa la le ia le ia ila to o po ile o lang wina oi I mata o pu fa pe nei ala fa na vela o le mata o pu tonu ale o le anga iai ia le vai no fa pu fai a to ale pas ia o ta o le fast ia o le malea fo I ma la tona ai o le temile nei ia na o le fionga tu fa sina o lo ia ile le a foi le tau a to o nei mea o le ngata o le fio ia malanga I se atu mai Samoa nei tau fio ia male makuta malona ai ngai Amerika ia male tau fio ia lona sa o lo tonga po le malanga ai male sa o lo tonga le o fa mautu lava ele tu la fono fa vai Samoa le constitution Poi o anco I tulanga umana le te mako fau nei ai. Ile te leo le afianga le mata upule nei. Ile ai a tatau ale fionga tui pasina telefon. Malo. Fo ila wo fionga le ata noa le ia ile okika. Le ia ile okika o tupe. E le mafai na lido se mea fa pena. E sua o mai lunga e puldosa. E nana tasi ale ma ai ele fionga taita isili I le fa nga se I no tupe ia fesilingi anoa ia lisi ki nga rua I kupelea nga rua I kupelea a o lo ua mana po o ai tongia a ia toi fa sanga lava ia le fionga ia tui fa sin o taimi nei la o fionga I le tapa atatanoa I la ua fo ia tau mana mai mea ia tau fa masinonga a faila e te malo se fa masinonga fa apea ia o nalo mai lo le tangata le na tangi ia te oe e totongi lauloia ma totongi uma lava o mea whapena e aua te pai mo I fo ia e taumata mo le fionga I le tui whaasina I taimi nei e te auia matua I o fia lava e tau lava na nofo ia tui whaasina e toe whai le mta upu nei wa lea lava wa tata wawa ia tui ia tata mta upu lea ngai le I whai ia tui whaasina o te iloa lea tatou se ese pe ese si mea I te fia saunoa ai lava fionga le ata noa te sa Tātou se e se mana mata upu lea a tatanoa. E lua tai au whilisi tai au pe o te upo tai au whao mai whamsinonga le whiunga tui whasinga. Ia me se whoi lau mau. Ia tātou tu I dumo le nganga le tui nana wha maoni. Ia me se whoi me tono le tua. Ia whapenana whawhiwhina. Ma tātou, la tau ma tātou. Tātou ia lau tāpuai. Ia tātou nusai. Te lea tala fia whai. Ia si umar whamsinonga. Ia au lesi se mta upu pone. E tisi mai la au tātou tele se ese. E whatalo whātu fo I le fionga ia tiu manu matua le mafuta mai. Talofa. Le Samoa toi whaolaola Samoa Kamalai. The beach of Samoa ne mafuta mai whapea. Usota pa au whaasina ua uma ona o whaatonuina uloia ina ia whaauru le su ai su ai o la uli ma le fast. Ia manuia po kalame lo fatele atu ia o tulanga na. Ia longo vinga e tua ia fai mai longo vinga la le fo nga yo le fionga de ia mo tia ia po le fionga fo ia ti man matua. Ia a nga I fo tulanga ia le tato tatanoa ia mo le fa malo. Model fa malo e le tango fie tango ta ia ala nganga e fai ai mo le mo le nga I dum mo maro le tunu. Ia o pe tasina tulanga o le sisim tapu pa wala mea whenana na toi mamoli e toi le whamaloa te tano te sā e le aswa nafi tātou whatatanuanga ma le whionga te isili o no tulanga te lesi whao tā ua o no mamoli ma le saunuanga tula epa le aswa nafi o no le melea o le wha malama ina o mameo pepelo ia e mesi ai mameo tala a wha ole ngia le atunu pia le menen saunua le whionga le minstau tupe le alau whamataltala le leia, I pia tala na awhina le whionga le te sile tule epa. Ua lewa tau sanga o sau whai mai tono le tofi le atunu. Lewa tele te mi o nofo mai te inga le atunu. Tofi pale mia ai mese lava tu langa lea o le minstau tupe.
ada to min sta tu pele nei ele to sa ne nafi ele umasa na pa enga mo a olona fa matalanga finale pe ole ngia ile tunu lala nai ta wa tirisa no ngale fionga le tete sile nafi i wa fa mamna nei le tu de pa mole menale o me mo ia lua mena ia tonu o le fa ta mala mane le ayo stupi ia al tu langa le nei ia lala na fa ta mala ona wale ai se tupi ia ona fa ia lua ia sa no nga fa pene de ala na fitau ile mal beleta to te tan no le fionga pa ia le tua o fo mai o lof sa ngai matangata feola o lātou o lofsangai ma computer ma fasi pepa ma pingikala pepe e whai ngōwhi ta noa a e kusia se mea pe ke taipinga se mea tau na computer a se e ma whainga koe kangu koe cancel toi whasau o soi fua tangata pole ola tangata Samoa e le ma whai nai te whai atu tangata awa ki oki se i kaungu me kako whala au koe kiki a kaungu me kako whala au le koru masinga whanmole awa ki oki e te le pule ai le se senga na o lau vaenga le ka o le miskao whale mai o miskao kupe le lato te whai unga le se senga na ma mea lo ye fo mai o le nanga le kira mai fo mai e le ma whai fo mai nga whai aku le mai awa ki oki se i kiki a kaungu me kako whala au le ai fa mole o lo tio ia fo mai matangata ola au ko ngar ko sanga ia ko pep asese ko ia melanga e ka kawai aua ko ke ole nia le ku ia wa or ke me mala mai le ku ia ka lo fai ya o ko pe tu langa na atano fa uma ton ma wa pitola au ma enu ai sisi me ale la tato telefon wala ta me full time ero to le foi finga renga ia pa nga pa wale o se o pa po hoi le wai ta fai fa mantala nga le no ma ko la ia ka lo fai pa fe fea ma tua ma le tu nu ma tu tua o le fa fea na fai de nei fa mantala ale o iai le tu nu te mi ne o sioki fora o le ala le mana e mana tu e pe ona sa no to le po e mana tu e fa kali o e ke maliu se de ko kiki a ko mai ka ko fala le ai ma se tu langa po ilele o le mana tu i ta mama tina ma tu ma le tu o mampatia le ai ma se falo alo le ai ma se falo lo pusa le la go sa no le fiong el tema tai go le ya pulea ma ko ai pule fo yo ko a ko maliliwa e pe wai ole fa winga ina e tele fa winga pe una fa winga ele sa no ngale piongol tomatai minsta o a po youtube ale ma wo lunga ne to fingo lo ubia o lea ua fo i wa fai lea fa upunga va pe e misal fa upunga ko ilele tau mawhai fo ilele wha ngai uli tino, tau mawhai e a fo e whai le exercise, tau mawhai tau mawhapaleni, me wha pena o i le ai. Ia wa ia e makua i o ule karia, le koe whai mai o ia koe ngā me wha pea. O tiri kai kai ngō karia, e le wha avale a ko i Samoa e le o mai fo ia vanga i wha avale a Samoa. E le ai se matua, e le ai se tama po se teine ia po o tangata o le ainga la tu te talia ina ia i tua inga wha upunga nei wha pea la ua atu e mai fo i fo la au le info mai wo i fo la au sioki ai wha pea mai le wha mtanang oe tau ma wha pāleni oe whaile le a fo le wha malustino e makua i le se kaui ale menanga ai ese fo ma wha pena o le vona tau na wha tātia ia le fofuanga e tau mo fai ai ia wha ngai tangata mai le tūlanga o le wha moe i whaara au a ngai le tūlanga ko i lea e a foi e tausi ai le soifua maloloina tau mawhapa leni tūlanga wha pena i le po le 5 tausanga o lo rumanai ai le wapea o le usioki whaara au nei a lo koe wha mai o e whai ko exercise le ai
ole to te lo ta te o tu lungo ole ile atole ole ola male soifu e tu langa nai e le o tana te mai ia le sa no ngale te mata ni style ole soifu ma loloi au mai te kwala mai te ia vai ai se I tau ma faita to muta upule ole anga I tanga ta umai faita ma lo stino ia e pe o tu nanga na to le fole ke pi fa upo to ia u ia Ata noa, wo aka tele, wa maali tele ia te au lau sau noa. Ia, ile ise ngō lau sau noa, ngā mane a fiong pa ia le atua. A tangi mai e lo watali ise mea ai awatu ia ise ngata po se akarava. A fai atu fuala au, a fai mai e o fai de exercise. O lea lai fai mai sia nama te vita ki o sia nama. Ai nuu, ele ila se pili le pepelo angalosa. A o por kalame lea na sau no e ile fio ngata mai ta iminsta ata noa. Wale vanai Samoa por kalame lea. Wale vanai Samoa por kalame lea. So se on matou fo ia nuu. O ngaka asia ku fo iwai. A o asia ni matou nuu lo fio ngata ata noa tisa. E fetaui ma se leo ngale waluma. E ka ai o fala waru ke leo. Ke adu ke leo waru. E le umia ka fa rongo wai li fa ili e mai e tai ao sing o mai e fai fa malo sitino ia o leo ia sa oina ia sia na vatevi a o la wa tana ko e fai si pepelo e le pelo. Taipei tanoa taipei fo le sanuanga sunga la uli na fai mai ai fia tau ma famoa pe ai moa ia fia ai nu to se lau mo se fur se pangafo I o se pai io o le mele e finale iai ma ia kala pepelo al vaenga ma ia sunga la uli e alu e finale fece na video taipei o show ia fai menu ngai TV e ani tu fatoanga ma ia sa no le fai mai a fia tau ma famoa ia fai nyo mo se torse le montu va vai mo ia ata no ola fa fenta uma fa pale ni o le e la watu ia pa ma mo e lo isa mo o le ala le tau ma fa pale ia ma mai de me ai ta na sunga la a fia tau ma famoa ia finale fanga ni mo se torse la torse sila mai mo nei ia fa pena foi poa a to fia tau ma foi poa ia fanga ni poa fia se la torse sila mai me nei e tau no fai fa pena de me e fa pe nga upu ma le na le fa tino I TV nei tangata fai fatu angai Samoa ia vai atua o ko ko ia anke lu la wa fio ma ata no ia fai tau talanga tangata le fa matala e me le fai sunga lauri e fai mai afia fai ni mo fa fanga ni mo se torse la ta no sa no mo video vinga fa mai todo no se la me le o le sa noa io ma no ata noa lo vinga fai atu o nga fai au ke ni fa pe afia fanga ni mo scorse la o lo pu se pa boss pa la ki fa fanga o boss ya ta ko ita no au mo e tu sera wal pala ni mo ai o mo fa ta to mo le la senta ta to la fo wala ta te me te fenga venga Lelei, la tātou anga I loi tātou telefou le nei tae ao, ia o tātou telefou, ia wina tule I whanolonga a le tamaita ia Miki Edwards, mauna alo I Nalipone I Australia, o le sunga ia Paula Banks, ma sina lei Burton I Christchurch I New Zealand, ia ai le ngata po I lea, ia o le fionga ia sunga ia papangu lea la misa I Nalipone I Australia. Tana le nei tae ao. Ua te ena e le whailau tusi o le pā le mene, si tālo tanga le tu malo whapalota o le pā. Ina ia toi luilo e le pā le mene, le whaatalanga na whaia lea, ua whaatala ai le tu mawai, le lātou sui pai pule, tu le epa sa le malia la ngoi, mo le lua tausanga na whaailoa e le whailau tusi o le pā le mene, le sa witi me tala, na talo sangaina e le nei tusi, o tangata pālota o le tu malo o le pā, se awa noa,
e to ilu nai le fa unga na fa ia tu le fa ona o lea ua ave se ai ma le momoli e tuina o le lātou sao po o so lātou leo I upu whai o Samoa ona o le whai unga le pongpetalai ma le pāle mene. Sao no le kitunga ia le ati sā o le te e na ai o le tusi ona o lea ua whaatali nei loi longa a le whaamasinonga o whanua masuafa I lea mata upu lava le nei lea e fufonga ina I lea so whaiu o le masina nei o mati. O le whai unga le mai aso na te nei na whale lau asiai lona ainga I lau lii. Le ave pasi o le tui sāma, le pasi o le tui sāma o, le ana la vea ma lepe ai le tusa o le lua vai aso taluai I whangaroa. O le ave pasi na maliwai, o le susunga I a lua whalealo toni, o le fioanga o lau lii. Mōli mau nisi o le pasese na maru nua I le whalavelave. Ai wato te tea uma I tua, o le lato whaafitai e whaasanga lea I a lua whalealo. Sa to alava ma se o le pasi le tu o le maunga ai le o le iti tu lea e maua lalo le tope se manu ana pa u ia le pasi e ono fa manu nu ati nga ina le to tele pe malili o I foi o se si foi fa manatu o se si o pa se sa fa manu dia ai o to te I tua e te tau lava o na mana ia le malo nga i uinga lua plealo na fa asao inai ia le to tele mai manuanga po le mai mau ai o le soifua o le pasese I le whalavelave. O le polkalame le tai ona na fio le moto vinga I le tua na tau ai tu le e pai le alo mea o le process e oka mai au na au makuala au e sapa le ai ngase I whalimai uma o le tuno ia la tō vai e mana o mia I lea vai aso ma le aso. O le lua pe tolu vai aso taruai na amata ai na le to e maua ni whala au mawai mai le whale mai tele I matotua ma ua wha ali ai le popolenga tele I tangata o le atuno o na ua sioki vai ma whala au ai meise I la tau e maua I wha mai le pipisi e iei le suka ma le toto ma wurunga ma fianga mo I la tau o lo mawai o le saunoanga a le Minister tupe me mo a muripola ana rosa molio e te tau o na taofi le toe au mai o ia vai ma kuala au ai wha amalo sia tangata e whai wha amalo si tino tau mafa I mea ai pāleni ma taofi le so na tau mafa I mea ai lolo sauno fo I tule e pana paia lana tala tau wha amao ni ai lana saunoanga mua muatu ua ngau pele ai se tupe ale malo e wha tau mai ai ia le sapalai o ai la au makuala au mō ngase I Samoa nei. Na mata le saunoanga tui le epa o le I le minsta o muripola molio o ana rosa molio o lo iai ma o lo tele tupe a Samoa o lo iai I le teimi nei. O le langa ai o ia mata upu e iai le tutongia o overteimi o li tamai tai fōmai ai meisi o tausi soifua ai meisi ai o le tongia o le totele o nisi o tangata tanga e ngale malo o le mafu anga lava le nā o le una I atu le epa ma sao noa ua le ai se tupe ale malo. Tātou talpai o le nei tae ao na fina toe amtani ai whai ngā malanga mai I Samoa o vaalele o le Virgin Airways a au se talia o le toe amatai nai o whai ngā malanga le Virgin Airways I Samoa talu mai le tolu tausanga talu mai o na tau fia tua oi o le tunu o le laulangi ma Samoa nei I le tolu tausanga talu ai o le whaamai o le COVID se puruiva. O le a whaia mai whai ngā malanga I Samoa a le Virgin Airways e lua malanga mai sini I au se talia I le vai aso ma le tasi mai Queenselani I le vai aso ma o le a iai fo ini malanga mai Queenselani e leo toi mama o le a whaia I fo ini malanga a lea company vaalele e amata mai au kilani a ngai mai a ia pia o le pasese wa matai le tautua le vaalele mai ia pia I sini e tu sa Maleifua se lau tala Samoa ma o na tupu o tala lao le nei tae au ka ketai I whaaponga mai manuia le anga iatu I le whaai unga o le nei vai aso ia manuia fo I le nei aso whaatoi pueita.
Tele la wafionga le ata noa te sa tu sa matatu talafo le nei tai au fa fonga fo le mamalo le atunu au e sau noa ia awale mai o tala i mea tupo le atupu mai Samoa ia fa tai fo i una wa to i maua fo i se au nanga le ale va ale a nei Australia ia anga ia tu i Samoa ia wati de ata nama ia ona le fo sa ave ese mai matato ona o faile tau vanga ma le e New Zealand i le faa i le si i mawanunga ina le o pasese o le mamano le atunu ia pe o le mafu angana na atau ave ese mai ai ni faa motai le fionga le tai sili kon karate le faa lea ia ai faa tai na fo utoi mawatu a tonu la mawa se faa mama avenga mo tato ia wai le mafai le fai ngā malo le ngā umai le le iei nei ona au mai se vale i le iloa o ame ngi vale le ngā vale le e anu ai kupere a kungura i loa o amai ia ai whaafitai te le lava ata noa te sa whaamanuia te le atua i laua fionga maua pea lo soifua malolo ina ma le malos ia wale tautua ino le mamalo le atunu ia mai to anga te alu whaiau exercise tau mafa pāleni e wala mane mimita se sin malo sila maso ai ata noa wala mane mimita se sin malo sila pupulu antino ia ma futa ile atua ma ia lofa tangata ngase ia ai ata noa ia vatu le ava noa e se simete fia sau noa ai ia mai fa ma vai mai ai fo ila amisi atu fo i oe an tatou wheloa i fo i lea i lea so ngafsa ia pe apure alofa le atua i mori atu ia ilo so i fua sa mātou wola alofa atu fo i le whare tua ia ai mai sen to ingo le nea so ia manuia ia whaftai lava sau nonga hoi au uli ni vaenga o le tae au ia mo le tufoi le whaftai ma le whamalo ia ona o le tatou so ta inga hoi ma whatalanoanga o le nei tae au ia ai o la mātou fo i talo mai Samoa nei ia lo pangia fo i le tua ia whanga solonga fo i o le whai ungo le nei vai aso o tātou o iai i lau sunga e nuu lau fionga tole a fo ma le sunga ia mai ia e tei nane le pa ia maurunga o lo tātou o tunu o tamā matina mātutua i le rātou tāpo inga ia e le ngata fo i lea o tupu mai pa le tua matausi le sawao ma le malosi o le tātou o tunu ia mātou te whaamanu ia po i puafuanga uma e meise i ngā tō lo tāpua i mai ia ma awa i mai fo i lunga o penga ta whailangi i le api o fōlinga ma le YouTube ia manu te lina fo i ia le tātou anga ia tu le whai unga o le nei vai aso o tātou o atu ia le mātou talo le nai nei fo i tū la o le tae au whaamanu mai le atua i le tātou o tino se upule tau tamani i lau whaafonga ia whamangalo ia le au ona i le nei vaenga o le tae au ia ai manui fufuanga o le nei atu o le nei fo i tae au ai no ia tātou toi fui ia i le afiaki o le asusa ia pea watu ia i le soifua ia malo mato wola ia ona tātou whelua i fo lea ai ia manu te leina ia le nei aso i ona fufuanga uma pa soifua ia soifua ia atanoa ia o le tātou pokalame nā mo nei aso i lungo le apio fōlinga whaapea le YouTube, whaatai tele le mafuta mai, tai fo i tō whaasoa whaaloalo, ia me se fo i o tō finangalo whaalia, ma wai fo i ni langona al pokalame nei whaamanuia le atua, nei vai aso maona fuafuanga whai, tō ingo nei vai aso maona fuafuanga whai, me se fo i le mai moa mai o le mamalo le atunuu, i lungo le ala tele, i fe molimolia i o alo ma whanau, ia oa onga e me se o ngā luenga, ia mai moa mai te tono o whariwhai ngā ruenga, mai se lava le tapua i ngā mātua i maota malawa, ia ngā le leile atua, ma ia whaamanuia le nei aso, tātou toi whailoai, i le aso o tō na i tātou polkarame, i le i tūlae fitu, pe apule alofa le atua i moli a ilo tau soifua, ma so mātou wola, ai wha soifua ia Samoa, lo watu nupele, mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au se tālia.